Адыгей хуэдэу фыбгъэдыхьэу адыгэ хуэдэу фыдэтынурэ, мис абы щыгъуэ адыгей дуней пэж фэри къэфпсэуа хъунущ, ди джумгъуейми къигъэпсэуа хъунущ. Тхьэм фиузэщӏэ, Тхьэм фызыхуей дыдэр фищӏэ. ӏуэху пщӏэнуми, дэ пщӏэнуми, сыт пщӏэнуми, уи гум абы и гупсысэр и пӏейтейуэ къызэпхиохьэри. Псэун хъуну хъункъым, Хъунуми, пӏейтей мыхъунуми. къыгуэхуэм цӏыху. Сэ моуэ зыгуэрхэр. Сэри адыгэбзэкӏэ сытхэн, адыгэбзэкӏэ си гум къэкӏхэр, си гупсысэр сытхын сыхуейт. Псалъэм папщӏэ зыгуэрэ жысӏэнщи, унэм сыщӏэсу си ӏэ лъэныкъуэр тегъэщӏауэ, си лъакъуэ лъэныкъуэри тӏэкӏу сыукъуэдияуэ, мыбдеж щӏэгъэжауэ, мыдэ къалэмыр сӏыгъыу, мыпхуэдэу щысуэ, мы си щысыкӏэр занщӏэуэ нэм къригъакӏуэу сыӏуэтэжынмэ, сыадыгэщ жысӏэри, сызэрысхихьэжри, сытхыу схуежьащ. Сытхыу схуежьэри, сятэ седжэжри, унэм и тэмэм дыдэми зэраимам нэм къригъакӏуэу. Ар сэр-сэру жесӏэжрэ, иджы апхуэдэрэ сызыхэта ӏуэхукъым, сэ ар къызытезышар. Адыгэбзэ сэ си гум илъыр, сигу къэкӏыр, Алыхьым къызита ди бзэмкӏэ тэмэм къэӏуэтэжын хуейуэ си гум ар къыщӏрилъхьэри, дэ дызэджэ дызыхэт зыгуэр ар адыгэбзэм изгъэхьэну сыхуейуэ сызынэсри къанэ. Нэстэ. Нэстэ моуэ си гур тӏэкӏу узэмылъэщмэ пщӏэр уогъэӏэлъыжкӏэ. Тӏэкӏу апхуэдэу хъури, итӏани адыгэбзэкӏэ еджэкӏэ зызгъащӏэри, еджэкӏэ зызгъэщӏа иужькӏэ Жылакӏэ романкӏэ сыкъэшэжуа седжа. Абы седжа иужькӏэ хасэм Шохъутэр Руставели Къаплъэнымрэ зыщызекӏуэт. Ар зэрыщытар Абдеж и ныбжьыр дэ дыщӏалэт, тӏэкӏу нэхъыжьыхьэрэ я абы и псалъэхэри мыпхуэдэу щыткъым, ауэ зытеджыкӏащ, Къандей кууэ седжащ, усэхэтхэм сыщеджэм. Сыхэджыкӏащ, жыпӏам сфӏэфӏу седжат. Итӏанэрэ Абы жиӏат дэ. Итӏанэрэ мо нэхъ романтизм хуэдэ зыгуэрхэр щыхэслъагъуэм сыкъэкӏуэжащ, там сызыхуейхэр къекӏуалӏэри адыгэбзэм. Иджы абы къызгурыӏуар адыгэбзэм, ди бзэм уэ уи гум къихуэ къихьэ дэтхэнэ зыри уэ узыхуейм укъыӏуэтэжыфын къарур зыхэлъым сабийцӏэщ. Апщӏондэхуи зыгуэрхэм уеджэми тэмам абы къыгурыӏуэр. Апхуэдэу къыгурымыӏуэмэ, тӏэкӏу уи гур сыт щхьэкӏи мэпӏейтей, и жагъуэ гуэрэ хъу уи гум иту, ари уэр-уэру арауэ къызжумыӏэу, узыӏущӏысэ уи гум къызэрит мэхъури. Ар апхуэдэу Тхьэразэ хъу, Тхьэразэ Цубей, ар абы сыхуэзэри, итӏанэрэ сэри зепщыту сежьащ зыгуэрхэр дегэт, дегэти. Аращ, yani сэ адыгэбзэкӏэ, сэ си бзэкӏэ, сэ си гум ит сызэгупсыс, си гу зыхуеяр сӏуэтэжыфмэ, сыту дэгъуэ. Жысӏэр аращ. Мар къыздынэса хъуар. Зы махуэ щӏагъуэ дэкӏкъым гупсысэ гуэр къыумытхыу. Ар дэзгъэхункъым жыпӏэу тебухуэрэ, хьэмэрэ уигу къызэрыплъадэкӏэ къэптхыурэ? Нтӏэ, зы лъэныкъуэмкӏэ гъащӏэм епха зыгуэру къыщӏэкӏынщ ар мыпхуэдэу. Сэ си гъащӏэр дапхуэдэу зэрыхъужыпӏэмэ, ӏуэхум щохъу, си къалэнхэр сагъэзэщӏа иужькӏэ, дыкъызыдэкӏуа иужькӏэ дэ ди ӏуэхур, сэ си ӏуэхур адыгэбзэ, адыгэбзэкӏэ зыгуэрэ етхэм е сытха зыгуэрымэ, зым адыгэ дунейм дыкъыщыхэтым, мис абы сытхын си зы иреджэ, ныбжьэгъухэр зыгуэрым хуэдэу зыгуэрщ. Ауэ фэ хэкум щыщ зыгуэрхэр еджэуэ слъагъухукӏэ, зыгуэрхэр зыгуэрым пщӏэ зыгуэрым зыгуэрым еджэу, абы Зыгуэрхэр къыбжиӏи зэрыхъууэ, уэри зы къару гуэр къыпхелъхьэ абы. Абы гъунэгъу зещӏ. Нэхъри тӏэкӏу зыгуэрхэр стхащ, уи зы къару кърет, къолэжь. Сэ зым сыщӏэупщӏэжын сыгу лъезгъэтэн хъыджэбз цӏыкӏухэм яджэ уэршэрыр хэт хуейми иригъэкӏуэкӏын. Сэ згъэщӏэгъуахэм щыщ зыуэ дэ куэд доджэ хэхэс адыгэхэм ятха адэ пасэу илъэс 30, 33 ипэкӏэ ятхахэр хэт тыркубзэкӏэ итхар къызэрадзэкӏыжауэ, адыгэбзэкӏэ, адыгэбзэ дыдэкӏи тхэфахэр тхэфауэ, хэкум я тепсэлъыхьыкӏэмрэ я къэхъуэпсэкӏэмрэ мо тӏэкӏу зэщхь зыщӏыр тхьэусыхэ куэду хэту, тхьэусыхэмрэ шхыдэмрэ. Ар къыбгурымыӏуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, дауэ зэрымытхьэусыхэнур хэкур щрагъэбгынакӏэ, дауэ зэрыпымыгъыкӏынур хэкум щыпэӏэщӏэкӏэ. Ауэ уэ уи тхэкӏэм тхьэусыхэри хэхауэ, шхыдэ убэри хэмыту, укӏуэцӏрыплъу уи гур икъузу, уигъэгузавэу, ауэ мо хэкӏыпӏэ гуэр уигъэлъагъу. Адыгэбзэм хэкӏыпӏэ езым къыбжеӏэ. Уэ адыгэбзэр къыщыбухькӏым дей хэкӏыпӏэр мо нэху гуэру, иджыри и мыхьэнэм ухэмыӏэсауэ, псалъэм и мыхьэнэр иджыри къыбгурымыӏуауэ, ауэ уигъэгугъэу апхуэдэу щытщ. Иджы сэ сызыхуэзэхэми тӏэкӏу яжызоӏэ. Сэ Аубыдин и лъэныкъуэкӏэ щыӏэм хуэдэу сыкъэтӏысащ, куэдрэ жиӏэхэм седэӏуэн щхьэкӏэ, Уэзбий ищӏэжу къыщӏэкӏынщ, зы езар зыдэуэршэрым дэ куэдрэ я гъуэм дежкӏэ дыщысащ. Ахэр щыуэршэрым Кэримикӏэ зы ӏыхьэ гуэр щытыну жыхуиӏэу. Иджы сэ зы къару зиӏэ гуэр ухуэзэнщ дунейми, уэ нэ нэхъ лъэщынщ. Укъищтэнси, Къайсэр уидыгынси, Налшык уидзынкӏи хъунщ, Налшык уидыгынси, нэгъуэщӏыпӏэкӏи уигъэкӏуэнкӏи хъунщ. Узыпэмылъэщын зыгуэрэ. Ауэ дунейм сэ гумрэ псэмрэ пэлъэщын зыгуэрэ, зы ӏэщэ гуэр е зы къару гуэр тету зэрыщымыӏэр си фӏэщ мэхъу. Иджы си фӏэщ хъуа иужькӏэ, иджы сэ си гумрэ сэ си псэмрэ адыгэбзэ, адыгэгу жысӏэжмэ, иджы адыгэпсэмрэ адыгэгумрэ зы къэӏуэтэкӏэ иӏэс. Ар сыткӏэ? Адыгэбзэкӏэ. Нтӏэ адыгэбзэкӏэ-тӏэ зыкъэтӏуэтэжын хъумэ, дапхуэдэу зыкъэтӏуэтэжын сызыхуейр жысӏэрэ сэри мы адыгэ дунейм сыхэплъэмэ, мис ауэ жыхуэпӏа уэ докӏуэдмэ, уэ долӏэмэ, уэ мыпхуэдэ, уэ мыпхуэдэ псалъэ зэрыгъэкӏий, зэрыгъэгуо къомым сэри си гум йожалӏэ, ӏейуэ сегъэбампӏэ, ӏейуэ сетхьэлэ. Иджы а ӏуэхум и куэд дэри псоми адыгэ дунейм мащӏэми куэдми кӏуэцӏрыплъ псоми долъагъу. Ауэ ӏуэхум и ӏей лъэныкъуэр къэдмыӏэту нэхъ фӏыгъуэ къозыт лъэныкъуэмкӏэ дыкъыхэӏэбэмэ, псомкӏэ нэхъ тыншу, нэхъ дэгъуэу, нэхъ екӏуу зыгуэрхэр зэфӏэкӏа зэрыхъунур сэ си фӏэщ мэхъу. Адыгэбзэм сэ сытхэм сызыхэӏэбэну, сызытеӏэбэну, цӏыхухэм гу лъезгъэтэну сызыхуеплъар, мо псалъэ нэхъ изыӏуэнтӏыхьу, адэмкӏэ къесшэкӏыу, зыгуэрхэр зыдзым зыхэздзэ къысхэздзыжрэ иужьым зэкӏуэлӏэжыр лъэпкъымрэ хэкумрэ апхуэдэу лъагъуныгъэ жысӏэми, сыт жысӏэми псори мо нэхъ уеплъынкӏэ лъагъуныгъэ гуэр и гугъу ищӏ хуэдэу хъунущ, ауэ ар абы апхуэдэу гурыӏуэми, сэ мыдкӏэ зыстхар хэку лъагъуныгъэ къыщӏихын зэрыщытынур щытым, ауэ ар еджэм и гумрэ и щхьэмрэ елъытауэ къызогъанэ. Дэ жысӏэр араси, ди гумрэ ди псэмрэ дэнэкӏэ дыщыӏэрэ дыхъумэмэ, гумрэ псэмрэ зейр адыгэмэ, адыгэгу адыгэпсэмэ, абы и хэщӏапӏэри хэкурамэ, адыгэ хэкурамэ, Австралие, Туркие, Москва, Петербург, Нью-Йорк дэнэкӏэ дыщымыӏами, дэ ди гумрэ дэ ди псэмрэ здыщыӏэр ди хэщӏапӏэ хэкураси, фӏы гуэрэ, гугъэ гуэрэ къозыт зыгуэрхэр уэтхын хуейщи, сэри апхуэдэрэ сытхыну сыхуитамэ. Зыгуэрэ къытщыщӏами, гугъэ уегъэгъуэт а псэмрэ гумрэ, а бзэмрэ дэ ди. Сэ аращ си нэхъ къыхэщыну хуейр. А цӏыхум езыми елъытауэ си гугъэ сэ Заринэ. Цӏыхум и теплъэ, и псэлъэкӏэ зэхэтха иужь. Губжьымрэ тхьэусыхэмрэ зытезымыгъакӏуэу мо философие и лъэныкъуэкӏэ, мис мо жыхуэпӏэ гурылъ къигъэсэбэпурэ псалъэ тхэ щыӏэрэ? Апхуэдэу, апхуэдэу пӏэрэ? Ауэ зэи умылъэгъуар дауэ фӏыуэ зэрыплъагъунур? Хэкур, лъагъуныгъэр, хэкум хузиӏэр. Ар упщӏэраӏым, ауэ сфӏэтелъыджэурэ сыкъокӏуэкӏ. Апхуэдизкӏэ нэхъыжьым къыфхалъхьащ. Я лъым хэту къыдэкӏа. Иджы ар генетик ӏуэху сыт зыгуэрхэр хэту къыщӏэкӏын сымыӏуэху, сыт жысӏэн, ауэ иджы дэ дыкъызытехуа дунейр адыгэ нэгъуэщӏ дунейм зыгуэр тетауэ пщӏэртэкъым япэ. Сэ сыкъызэрыхъуа къуажэр щӏылъэхэр. Псори адыгэт дэркӏэ къуажэм. Адыгэбзэ фӏэкӏа зыри тщӏэртэкъым. Тыркубзэри иужькӏэ зэдгъэщӏащ. Нетӏэ зыгуэр жысӏащ, си адэ тӏэкӏу тыркубзэ зэзыгъэщӏащ. Итӏанэ дунейм дэри дыкъыдекӏуэкӏ, дунейм дыхыхьэхукӏэ зыгуэрхэм фӏыуэ дыхужащ. Ауэ сэ тӏэкӏу сыщӏалэуэ черкезхэр Кӏыбзэм хуеймэ, хабзэщымкӏэ сщӏэс. Аргуэр къакӏуэх нэкӏуэх зиди тема аргуэр сыкӏуэти сщӏэс. Итӏанэ адыгэхэм теухуа мыхъумыщӏагъуэ зыгуэрхэри абыкӏэ дерсхэм сытхэм щыхъуми, гурэ псэрэкӏэ ди гур ди псэр абы хэут. Си анэ си адэм мыбы и лъэныкъуэкӏэ си анэми си адэм занщӏэу сэ сигъэтӏысу зыгуэр къызжиӏакъым, ауэ си анэм тӏэкӏу нэхъ зыгуэрхэри сиуэршэрауэ сощӏэжри. Итӏанэ уэрамыми щызэныкъуэкъут абы. Адыгэр адыгэ хуэдэу уэрамым дэтын хуейт, дэ ар къытӏэрыхьа сыт япэ. Ар ди гум еджапӏэми уэрамым ар щытӏэурэ тӏэкӏу къызэта хъуащ. Дэ зыгуэрым дыхуихьми дымыщӏэми, абы ди гур, ди псэр нэхъ зыгуэрхэм хишащ. Ар ищӏэс. Иджы абдей хэку жыӏэу зы псалъэ уэ къыбжаӏа иужькӏэ хэкур дэнэ хэкур адыгэр къыздикӏа щӏыпӏэращ жаӏа иужькӏэ, мис ар къыздикӏа щӏыпӏэм зыгуэр дунейм фӏощыр фӏощӏ абы щызыхуэсамэ жери, мис ар уи гум кърелъхьэри итӏанэрэ уэ абдей ущымам уи гур абы щыс. Уэ абдей ущымам уи псэр абы щыс. Уэ абдей ущымам уи гумрэ уи псэмрэ здыщыӏам уи бзэр Мадэ романтизм къэзгъуатри сыхуейкъым, ауэ тӏэкӏу нэхъ Романтизм хэмылъмэ, адыгэлъ. Абы хэку сымылъэгъуа щы абдей сэ гъудэм сызэплъыжми, си анэ сетми, си адэ сетми, си унэгъу сетми, си къуажэм и цӏэр жысӏэми, адыгэ джэгу докӏуэ жытӏэми, адыгэ кӏуэрэ дунейм ехыжауэ дыкӏуэми, зэрыщыту дэ дызыхэтыр адыгэ хэкущ. Абы щхьэкӏэ хэкур пэжщ, яжызоӏэ хэкум и теплъэу зыкъомыр диӏэр дебэнэум дей моуэ щӏыгъуэ зы шу далъэс дэ диӏар зыкъомыр. И плӏэм фоч идза. Картэм хуэдэ де Пятигорск, Орджоникидзе, Владикавказ, Эльбрус, къуршым. Мыхьэр сыт хуэдэ зыгуэрхэр техьэ. Уи анэр хэт ящыщ? Шыджэбахъуэ ящыщ. Бахъуэ ящыщ. Айсын си цӏэр. Нетӏэущ псалъэм къыхэбгъэща уи гупсысэхэр хэкум ущыӏэу щытмэ, нэхъ къару уещӏ жыпӏар. Иджы хэкум сыӏуащи, нэхъ гуфӏэгъуэ уи гум уи псэм щыз хъуамэ, нэхъыбэж жыпӏэну къыщӏэкӏынщ. Иджы сэ куэд тхын мащӏэ тхын нэхъыбэж тхын лъэныкъуэкӏэ зы утыку сиуэуэ щӏыпӏэкӏапэ теухуэну апхуэдэ зыгуэрэ Зыгуэр бгъэувыжкъым, тӏасхъэ. Ауэ Зэрыхъукӏэ, ара? гъащӏэм дэри дыхокӏуэ зэпыт, дэри адыгэ си адыгэ дунейм нэхъ дыхузэпытын иужь дит, адэри псори адыгэм и лӏыгъэр, адыгэм хуэдэ къуацэ жытӏэ апхуэдэс. Мыхъумыщӏэ зыгуэрхэри, мыхъун зыгуэрхэри щхьэкӏэ дэри адыгэбзэкӏэ Тхьэм жиӏэм адыгэбзэкӏэ ди ӏэпэзэрыхьэкӏэ зыгуэр иужь дитынущ. Иужь дитынур мыхъумыщӏэ плъагъум нэхъ ухэуэнур. Иужь. Иджы мыхъумыщӏэми хэуэну. Мыхъумыщӏэ жомыӏэуи епӏуэкӏ хъуну. Да, епӏуэкӏ, да, зыгуэрхэри нэхъ жетӏэмэ. Адыгэр идари аргумэ нэхъ пщӏэнси, уеджэмэ гуауэ защӏэр къокӏуэкӏ. Зауэ, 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 зауэ. Зауэ щымыхъуами нэгъуэщӏ щыпӏэ жыпӏэри зауэ. Узбэзри зауэси. Мыуэди зауэм и гущӏум дэри цӏыхухэр гупсысэкӏэ зыщӏэщыдзынкӏэ хъун зауэ. Зэмызауэу дахэу зым зыми дыщӏэщыдми зыжетыфынкӏэ хъунущ. Нэхъ тызэӏын хуейщ. Фӏэрафӏагъэр къыхыхьэн хуейт ди биятым. Романтизм тӏэкӏу нэхъ мыстӏур. Сэ фӏэрафӏагъэм узгъэхьэн. Иджы мыпхуэдиз гугъуехьым гур жытӏа тхыдэ. Абы дауи игъэпхъашэу сыгъыбзэ нэхъыбэ хэту щыхъукӏэ. Иджы дунейри зы гъуэгу мыгъуэгум моуэ зэпэщу сыт искӏэ и уэндэгъуагъри и хьэлъагъри зэтхьэкӏын щхьэкӏэ мыр гъащӏэм хэмытмэ, дэ ди дунейм ди гупсысэм а фӏэрафӏагъэр къыщыдгъэхъуи хэтхьэмэ, къыщхьэпэфӏу мыр къыщохъу. Щхьэпэ хъунщ, щхьэпэнщ. Щхьэпэнщ. Хъыджэбз. Хъыджэбзхэм икӏи хъунущ фӏы дыдэщ. Мы тхылъ дахэ цӏыкӏур. Тӏэкӏур уэршэрщи, мис. Фӏы дыдэу зэрытепсэлъыхьар. Куэду хуит. Фриплъэ, фриплъэ фи гум, фи псэм нэхъ ежалӏэу зыгуэр къыхэфх фыхуеймэ, фыхуеймэ фыкъемыджэ, ауэ фыщӏэупщӏэу дыуэршэр. Фыкъеджэми, фыкъемыджэми, нтӏэ зыхуэдэ жысӏэн. Нтӏэ мы тхылъ дахэ цӏыкӏур дгъэсэлъатэм къызэрысхэралъхьара. Мо къызыгуэпхэр уеплъмэ, зы псалъэуха фӏэкӏа демыджами, пэж дыдэщ зэримыжыр гупсысэ куу ухуешэри, ауэ пэткӏэ дэ езыр магистратурэм сызыщеджэри адыгэ хэхэс литературэ дджащ. Хэхэс литературэ дджа, хэхэс литературэм нэхъыбэ дыдэу дэ тематикэ нэхъ къыщыӏэтауэ щытыр Кавказ зауэжьым, хэкум зыбгынахэм ятеухуауэ зэримыжыӏа хъыбзэ, тхьэусыхэ. Нэхъыбэу ара нэхъ къыщыӏэтауэ дэ хэхэс литературэм дэ къэдджам, иджы къыздэсым апхуэдэу. Иджы мыр зэзгъэпщэну. Къакӏуэ мысалъэ. Пыщэ хъаф къыщымылъэт. Дывгъэуэршэр. А тематикэ жыхуэсӏар Кавказ зауэжьым, адэ дымыщӏэжу, адэ адэ нэщӏэбжьэ ди адыгэхэм ялъэгъуа адэ дымыщӏэжу хъуну, пэж дыдэщ, адэ студей дыкъыщӏэхъуами дымыщӏэжу хъунукъым, дыдемыджи хъунукъым. Мыбдежым сэ мы къызыгуэсщӏэкӏам сэ стандартизм стандарт Ар езым и псалъэ. сэ сыпсалъэ. Стандартизм укъыфӏэкӏыу уэ езым уеплъ. Жыпхъэ гуэрым уимыту жыуиӏэщ. Нтӏэ, мис Балъкъэр Фоусэт ещхьу къекӏуэкӏым къекӏуэкӏрэ зы темэм тетым тетурэ зыпиудри лирикэ лъагъуныгъэм теухуауэ тхылъ щӏидза. Абы ещхьу сэ сэ къызэрыслъэгъуамкӏэ мис усэри сыкъеджэфынущ. Абыкӏэ сэ езым сызэреплъамкӏэ апхуэдэм тегъэщӏауэ сэ сыхэплъа зыми емыщхьу. Уэ езым уи еплъыкӏэ уиӏэжым зыхуэдэу тха модернизм апхуэдэу слъагъужащ. слъэгъуащ сэ сызэреплъамкӏэ ауэдэущи. Модернизм хэлъ плъагъурэ? Постмодернизм. Иджыпсту къекӏуэкӏ уэ уи гупсысэр къызэрыпӏуэтэну уэ узэрыхуейр зым щхьай, мобы зыгуэр жыпӏэнут, ар ядэнутэкъыми, совет лъэхъэнэм абы тезгъэщӏауэ жысӏэ. Абы щыгъуэм я зы сытым иту, зы жыпхъэм иту ятхын хуейм къыфӏэкӏауэ щытщ мы Налом и тхыгъэр. Сэ апхуэдэу Нобэрей махуэм и адыгэбзэ хуэдэу щытауэ къызэрызгурыӏуэр жыпӏэрэ? Нобэрей махуэм и адыгэбзэ. Нобэрей махуэм и адыгэбзи хэтщ, ауэ мыр нэхъ кууэ тхауэ, мыбы езым жиӏаӏэ, дэ ди къуажэм адыгэбзэкӏэ псалъэ фӏэкӏа зыри дэсакъым, жеӏэ. Адыгэбзэкӏэ псалъэ фӏэкӏа дэмысамрэ, мис иджыпсту дэ дызэхэшыпсыхьыжауэ куэд ӏейр дызэхэсщ. Мыхьэм адыгэбзэ фӏэкӏа зыхэмыхам адыгэбзэ нэхъ псалъэ нэхъыбэ и ныкъуэм къыбгурымыӏуэ, дэ къыдгурымыӏуэ псалъэ гуэрхэри хэтынкӏэ урохьэлӏэр, ауэ егупсысым адыгэбзэм зэрыхуеджахэм нэхъ дэ къэтщӏэнкӏэ хъунщ, ауэ мыр ауэ къызэрыгуэкӏ. Къызэрыгуэкӏ еджэкӏэ къыбгурымыӏуэнри хэлъщ жысӏэурэ, адыгэбзэ псалъэ купщӏэ зиӏэ куэд хэтщ, ауэ хуиту тхауэ. Сэкинат, а жыпӏа упщӏэр сэ къызэрысщыхъумкӏэ, къикӏ дыдэр Эркан къыгурымыӏуэнкӏэ хъуну. Сыт щхьа жыпӏэмэ, дэ дызыхэта литературэм дэ дызэрыхашамрэ, адыгэ тхакӏуэ мыбдежым де къызэрагъэщӏу щыта щӏыкӏэмрэ. Институт ягъакӏуэу, мы гъэм цӏыху тӏощӏ, етӏанэгъэ цӏыху тӏощӏрэ пщӏырэ, абдеж здеджэми къагъэзэжа нэужьи идеи Тӏэкӏуи хезгъэхьи, зыкъомрикӏ я ӏыхьлы ӏэуладу зыгъакӏуэхэр. Иджы уи нэгу къыщӏэгъэхьэ, сэ сымылъэгъуарэ пэт, зэ фӏэкӏа ари Къайсэр дей сащыхэмыплъарэ пэт, мыхьэр куэдым щыщӏащ, ауэ щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ щӏэныгъэм, совет щӏэныгъэм иужь ижьыр ящӏэххэкъым зиӏысыр. Ящӏэм иджы уэ уи упщӏэр зыхуэгъэзар тхакӏуэщ. Тхакӏуэ. Тхакӏуэ сыхъуарэт жызыӏэу абы иужьым ит цӏыхущ. Уэ уи упщӏэр зыхуэгъэзар. Эркан жиӏар и псалъэр тщӏиӏу, сэ абы иужь сит. Нтӏэ. Сэ узэупщӏыну зэрыкӏэ. Уэ, Заринэ, Балъкъэр Фозэт уефӏэкӏын щхьа, дауэ иджы лъэужь узэрихьэну жыпӏэу къызэупщӏми, ауэду жумыӏэ жысӏэнщ. Къызгурыӏуэнущ ауэ жыхуэпӏэр. Сэ хэхэс тхакӏуэхэм абы ипэкӏэ тхэуэ ахьэм щыгъуазэ къыщӏэкӏынщ, сэ абы хуэзгъэфащэ. Щыгъуазэщ, ауэ абы теухуауэ Хэхэсым, мыр езгъагъ. Хэхэсым, хэхэсым, адыгэ хэхэсхэр Тыркура, адыгэ хэхэсым Тыркум щыӏэ. Абы ауэду мис мы Заринэ жиӏам хуэдэу ягъэпсауэ, къагъэпсауэ япэщӏыкӏэ теупсыхьыжауэ усакӏуэ абы щагъэса. Институт Горькэм и цӏэр зезыхьэм ягъакӏуэурэ сэ сщӏэрэ апхуэдэ зыгуэрым хуэдэ щыӏа. Езыхьэр къэхъурэ. Школа, что, а школа, советская школа. Дыдэ, дыдэ гупсысэ. Там Дызэдэуэжми. Я бейс, Уи гур зэгъэпӏытхыт. Уэ нэгъэслъэ, нэгъэслъэ, нэгъэслъэ. Иджы зы нейрэ стандарт цӏыкӏум жиӏэри зыгуэрэ жытӏа абы иджы мис дэ ди лъэныкъуэ лъэзыгъащӏэм абы хуегъэджэн, абы хуеджэхэри мыр мыхуэдэ, мыр мыхуэдэ мис абы ӏуэхухэм зыгуэр зыщӏа, апхуэдэ зыгуэр щыӏа. Ауэ это зыгуэр жысӏэ, сэ адыгэбзэ иужь адыгэ гъащӏэм дыхэту адыгэбзэ сыт жытӏэри дунейми тхэн гуэр, тхын гуэр зыгуэрэ зыщӏу зыӏуэтэжын зы ӏэмэпсымэ ягъуэту щащӏакӏэ. Сэ си гум, си гум си гупсысэр сэ сызэджэн хуэдэ адыгэбзэри къэзыӏуэтэжын гуращэри щыхэтыжкӏэ, мыр хуиту къэзыӏуэтэжын хуейуэ арат сэ хуиту. Хуиту зыгуэрым и шынагъуэ, гугъуехь гуэр къысфӏыщӏэти и шынагъуэ, е зы темэ гуэрым и шынагъуэ, е мыр мыбы емыкӏумэ хъунукъым мыбы зыгъэзэгъэн деж абы и зыгуэрым абы иужь ситу, апхуэдэ ӏуэху сытхэм сыхэтаӏым, сыхэтуи сыхуеяӏым. Сыту абы дыщӏыхуэмея? Иджы сэ си унагъуэцӏэр Озтурк стыгукӏэ. Озтурк. Паспортым зэратхьэр аращ. Озтүрк жери къыдата хуэдэти, ди егъэджакӏуэм сригъэджащ орта курыт еджапӏэм иту щӏэсу. Сригъэджри, лӏо къикӏыр мыбы жиӏащ Озтүркым. Сэри сщӏэти, сщӏэкъым, жиӏащ мыуэдэ нэщхъуэшхуэ зыщӏри. Тыркум и нэхъ къабзэ дыдэ, Тыркум и нэхъ мыгъуэдэ дыдэ, Тыркум и нэхъ мыгъуэдэ дыдэри къызэущиящ дахэу. Зыкъом жиӏэжымкӏэ дэ дытыркум жысӏащ. Иджы а зэманым апхуэдэ зыгуэр жепӏэфыныр уегупсысыну зыгуэрэт. Дэ дытыркум жысӏащ. А, дауэ ар дытыркум? Ахьейми фытырку. Ари дэгу щабэ дыдэу къызжиӏащ. Иужькӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэри университетми щыгъуэмэ анализ гуэр. Мыр сэ си гумэ, сэ си гупсысэмэ, Алыхьым Тыркури, Францызи, Алманри, нэмыци жыпӏэу къызыфӏэмыщӏ. Урысей псор къызигъэщӏар Алейр къигъэщӏащи, ахэм я хьэкъыр Алейм илъ. Лъэпкъ цӏыкӏу, лъэпкъ инщу сэ сылъытэ. Лъэпкъмэ псом я хьэкъри зэхуэдэси, мыбы иӏуатэми, мыбы зиӏуэтэжын хуейщ. Сэри арати, мис мыуэ жыхуэпӏэ стандарт ӏуэхухэм ар моуэ куэдыщэ хъурэ хьэрэмэхъурэ мыхьэнэр зыӏутын жаӏэгъэнкӏэ хъунщ, ар зытынщӏэжын щыӏэм, ауэ сэ сигумэ, си псэмэ дэкӏыр адрейм деж зыгуэрым и лъахъэ темылъу занщӏэу дахэу ӏэдэбкӏэ ӏэдиям къекӏуу сыӏуэтэн хуейти сыӏуэтащ. Апхуэдиз. Тхакӏуэри щытым, усакӏуэри щытым, апхуэдиз зыгуэри иджы гъунэгъуи си гум сэ сымыхуэдэщ, апхуэдиз зыгуэри къэкӏ. Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, Сэкинат мы тхылъым къыщелэжьым щыгъуэ, пэжщ, цӏыху балигъым езым ищӏэр къыгурыӏуэж, ищӏэр къыгурыӏуэж. Ар щӏэтхэм, Къеркъан щӏэтхыу сэ къысщыхъур зыгуэри дигъэлъагъуну хуейс, къиӏуэтэн хуейс, ауэ сытри мы дунейм къыщекӏуэкӏыр цӏыхум и гум щыщӏу и лъэпкъыр адыгэбзэкӏэ къызэрыпӏуэтэфынур. Мис ара къысщохъу, япэ дыдэу задачэ жыдоӏэ уэрэ сэрэ гуэшхэр щызэпкърытхым деж цель задачэр ара къысщохъу. Сыт абы аткӏэ къыкӏэлъыкӏуахэм мыхьэнэ ауэдэу ирита къысщыхъукъым. Сыт иӏысри адыгэбзэмрэ адыгэ гупсысэкӏэмкӏэ къызэрыпӏуэтэфынур, дауи мызэ-мытӏэу зыхиха адыгэбзэр къитӏасэкъым адыгэбзэр. Адыгэбзэкӏэ пхужыӏэнукъым жаӏэу, щӏалэгъуалэм адыгэбзэр къегугъуэкӏыу. Зымыщӏэр. Зымыщӏэр жиӏэнущ. Итӏанэ мыбы хэтхэм щыщу зыхуигъазэ Торэм, Къурӏэным, Библием, Евангелием, восточнэ усакӏуэхэм, къуэкӏыпӏэмкӏэ щыӏэ усакӏуэхэм. Ар щӏыхигъэпшахъуэр мис абы иужь итущ къыщызгурыӏуа. Сытри адыгэм и дунейм къытемызэгъэн щыӏэми къыбгурымыӏуэфын, адыгэбзэкӏэ къыумыӏуэтэфын. Иджыри зы куэдыӏуэ жызоӏэ, ауэ Ухэлэжьат мы ӏуэхум жыпӏэм, куэдым ӏуэхум едэӏуэн. Езыми жиӏэну сфӏэгъэщӏэгъуэн. Сэ сфӏэгъэщӏэгъуэн куэд мэхъу. Мис а нетӏэ жыпӏам нэмыщӏкӏэ иджыри зы сфӏэгъэщӏэгъуэныщэщ. Медитацие зиӏысыр пщӏэрэ? Медитацион кърещӏ. Мыбы сэ сыкъыщеджэкӏэ, сэ иджыри къыздэсым нетӏэ псори зэрызэхэсу утыку къисхьа си ныбжь сыздынэсари. Нобэ сыздынэсам медитацие и лъэныкъуэкӏэ зыгуэр мо зы дакъикъэ тэлайкӏэ сыздэлъэӏэсыфым мы адыгэбзэм занщӏэу уэру сынегъэс. Уэ езым къыбгурыӏуэжу ухэт а щытыкӏэм, хьэмэрэ мис диныр пӏыгъ къабзэу гурэ псэкӏэ диным бгъэдэтхьэ. Диныр зы ӏэмал хъуа, фӏэщхъуныгъэр зы ӏэмал хъуа, хьэмэрэ ауэ уи адыгэгум фӏэщхъуныгъэр къыхыхьэжа медитациер зыщӏэп щӏэх-щӏэхыурэ зыщӏэп унэсрэ жысӏэнуращ. Зыщӏэбгъэмбрыуэнур гугъу уэркӏэ хьэмэрэ узэсэжа махуэ къэс къепщӏэкӏ ӏуэху. Иджы пэжым ухуеймэ, медитацэ цӏэр фӏащауэ, апхуэдэу цӏыхухэр моуэ зыщӏыпӏэ тӏысри, зыщӏыпӏэ дэтӏысхьэрэ моуэ хуэдэ ящӏу, мыхуэдэ ящӏу, зыгуэрхэр ящӏэу щыӏэщ, абы цӏыхухэм зыхуащӏа къыхэкӏыу къыщӏэкӏынщ. Иджы дэ медитацэ ӏуэхум тӏэкӏу дыблэкӏа хуэдэ апхуэдэщ мыхэр зыщӏэтщ. Мис а къуэм. Ахэм мис а дыцӏыкӏурэ пасэу зыхэхуэри медитацэ зытщӏыжын хуей, ди гур, ди псэр адэ дызыхэт уэрамхэм сыткӏи дыпэлъэщын хуейуэ ар дигу къэкӏри, ди гум къридзэ, къридзэри мис а ӏуэху къекӏуэкӏар. Зытеухуэныр ар, медитацэ жыхуэтӏэр зытеухуэныр ар, мис ар Ара зытебублэну, зытебухуэну. Зытеухуэн. Зыбоухуэж, апхуэдэу дэ уэрамым дыдэтмэ, махуэм ди гумрэ ди псэмрэ зы уӏэгъэ игъуэтамэ, зы уӏэгъэ тӏысамэ, апхуэдэ ӏэджэӏэмкӏи, е ӏэджэ щымыхъу зыгуэрэ нэхъ лъэщууэ уи гъащӏэм уи гум къыхэуэмэ, е абы зы уӏэгъэ гуэр гузэвэгъуэ. Мыр ӏейуэ къэплъытэн зыгуэрэ, уӏэгъэ гуэрси, е уӏэгъэ гуэр иужькӏэ уегупсысыжри уэр-уэрурэ ар уэ зыбогъэхъужри, итӏанэрэ ар ӏуэхукӏэ быдэ мэхъури жытӏэнси, итӏанэ ар быдэ хъуа иужькӏэ къыкӏуэцӏрыкӏыж мэхъури зыгуэрхэр зыгуэрхэр къызонтӏэкӏу къыщӏэкӏынщ сщӏауэ, итӏанэрэ мис абы щыгъуэ уи гум илъар утси убощӏ. Дэ иджы тӏэкӏу зыгуэрхэр къалэмыпэ къыпыгъущ ухуеищӏар, а зэманхэр тӏэкӏу тӏэфӏэда си гугъэсеращ. Иджы дэнэ сыкӏуэми, сыздыщыпсэу гъащӏэм хэт сыбгъэдэмыхьэми, апхуэдэу си гум, си псэм къеуэфын хуэдиз иджы махэж абы зигъэбыдащ зыхуейм. Къыпфӏэмыӏуэхурэ сыту куэд Екӏу жыпӏэрэ? къыпхуихъуа защӏэ. Къыпфӏэмыӏуэху куэдурэ. Екӏу Ауэ къыпхуихъуа иужькӏэ уигу ифӏ мэхъу. Уэ езым зумыгъэхъужым зыми Иджы уигъэхъужынукъым. Заринэ, уэ сэ си гугъэмкӏэ, иджы Зарин, ӏуэхура сытепсэлъыхьын цӏыкӏуар, Кан утыкум къригъэхьауэ дызытригъэпшэрыхьра сэри сытепсэлъыхьын. Заринэ дежкӏэ къызэрыгуэкӏымрэ телъыджэмрэ. Види, адыгэм зызыхэгъэкӏыкӏэ къызэрыгуэкӏымрэ телъыджэмрэ. Айтӏу лъэщу щызыхэдгъэзэрыхьыр нэхъыбэ сэ си гугъэмкӏэ. Сэ япэ ситу зыхэдгъэзэрыхь. Иджы сэри зыхэхауэ лъэщу сыпсэлъэфынкъым, ар иужь ситынщи. Иджы дэ ди Заринэ зыхэӏэба телъыджэми щымыӏууэ, къызэрыгуэкӏыуи щымытыжуэ зыгуэр сэ псори къащтэ ди тхакӏуэ, усакӏуэ, литературэ. Псори ауэдэщ жыпӏэми делафэ къытемкӏэ яхэтэ тхьэмыщкӏэкӏэ. Мес Тхьэ къызицылейр жери зэӏузкан. Псалъэм папщӏэ щыӏэщ мыудар. Щымыӏэми ӏэмали, ар гум псэм къыхэкӏыуэ, адыгэпсэ адыгэгу жытӏынщи, дэ дауэдэу щымытын щхьэхуэщи, нэхъ щхьэхуэу дыщытыжщи, абы дыкъыхэкӏыу дыпсэлъэн. Иджы а къэхъур-тӏэ сэ си гугъэмкӏэ къызэрыгуэкӏымрэ телъыджэмрэ тӏуми щымыщу якум дэту зыгуэрхэм доувэри нэхъыбэр. Нтӏэ усакӏуэ тхакӏуэ псом хуэдэу усакӏуэ сэ си гугъэмкӏэ. Куэд къауикӏи укъигъащтэри уоплъ. Иджы мыр дэ къызэрыгуэкӏыр ӏей гуэр къызэрыгуэкӏыу къэнэфмэ, ӏей ӏейм щыщ телъыджэм унэсмэ, ар зыдэ си телъыджэӏэ. Телъыджэри ӏей дыдэ щыӏэщ, дыдэ щыӏэ. Ари иджысту сэ а псалъалъэм сыхьэм иужь сикӏынси. Иджы мыбы нэхъыбэу дэ дызыхуэзэ, дэ дызрихьэлӏэхэр, сэ къызэрыфӏым фӏы дыдэу жиӏа советым дэ дызыхуишахэр айтӏум якум дэту зыгуэрщ. Иджы мыбы къэбгъэзэжмэ, Заринэ дэ къебгъэзэрэ, мыр мыбы щӏыхэлэжьар сэ си гугъэмкӏэ Заринэ мыбы щӏыхыхьауэ, кӏэлъыплъу езым дыдэу къиӏуэтэжа, интернетым сыту къытхуигъэщӏа. Интернетымкӏэ зыпыщӏахэу адыгэ цӏыхубзыр зэрыадыгэ цӏыхухъум зы гукъеуэ, зы гудзакъэ, гулъытэ гуэрхэр зыщӏыпӏэ щызэтехьу, щызэхэхуу зы зы лъагъуныгъэ гуэр зэхуэдэу здаӏуэ, лъагъуныгъэр цӏыуи ӏэсэсякъым ар лъагъуныгъэ, псэу лъагъуныгъэ. Ауэдэу къакӏуэрэ зэндэ Заринэ гу зылъита къызэрыгуэкӏым и лъабжьэу, къызэрыгуэкӏым щхьэщыкӏыу зыщӏыпӏэ кӏуэуэ зыгуэр гулъытэр сэ си гугъэмкӏэ. Мырауэ сытми, къызэрыгуэкӏым къыщымынэжу, къызэрыгуэкӏ щхьэкӏэ къыщымынэжу. Е ипэкӏэ кӏуэуэ зыгуэр, е зыгуэрым щыгъуэзэн хуейуэ, зы гъуэгу гуэр езым иухуэжу, зы лъэмыж гуэр езым идзыжу абы ирикӏыжыну иужь итщи, абы гу лъытапхъэу пӏэрэ жыпӏэу зэкӏэ къигъэпӏейтей. Си гугъэмкӏэ уи пӏэкӏэ сыпсэлъэну тӏэкӏу гугъу. Уи пӏэкӏи сыпсалъэкъым, ауэ сэ зыхэсщӏэхэр жысӏэра узышауэ къысфӏэщӏ. Сэ сыщыуэныр куэду жыжьэ зыгуэр. Аращи, абы ухуишу здэкӏуар, щӏэхъуар, мы тхылъ цӏыкӏури ди пащхьэ илъ щӏэхъуар, апхуэдэ зыгуэр ари щыщу къысщохъу. Нтӏэ, къыщынэмыщӏа иджы нобэ абыкӏэ упсалъэмэ, гурэ зылъытапхъэу, нтӏэ, аргуэру Заринэ дызытригъэхьар. Мыр сэ сщӏэкъым, сэ телъыджэр мыр жысӏэу схужыӏэн къызэрыгуэкӏым нэхъ сытепсэлъыхьэфыну къыщӏэкӏын, сэ си щӏэныгъэкӏи, си цӏыхугъэкӏи телъыджэр сыт, телъыджэм цӏыху куэди тепсэлъыхьэфыну къыщӏэкӏын. Ауэ зыгуэрым хуэкӏуэу пӏэрэ жысӏэу гу лъызотэри зы махуэ зэрэ-тӏэурэ мо цӏыкӏухэр пщыхьэщхьэр Сэралъпхэ дей къыщекӏуэкӏа пщыхьэщхьэр къысхуэсэт. Псом хуэмыдэу цӏыкӏум итар усэм. Зэрыцӏыкӏум и закъуэкъым си псэм псынщӏагъэу щыхэӏар. Езы сэ уси схужымыӏэнум щхьэкӏэ уэршэр жысӏэн, гупсысэ жысӏэн, псори зэхэту зыгуэр. Пэж дыдэри бжесӏэнщи, иджы кӏыхьи зыщӏынукъым, щхьэ згъэузын. Къайсэр сыщыдэсми щыщыӏэм куэдрэ нетӏэ куэдрэ дызыхуэза, куэдрэ дызэбгъэдэса, куэдрэ зыгуэрхэмкӏи дызэдэуа, зыгуэрхэр зэӏэпытха, зыгуэрхэри здыжытӏа, здэтщӏа. Сэ апхуэдэ дыдэу и усыгъэ жыпӏэм зыхуэтщӏынт, мыбы и усыгъэм апхуэдэ дыдэуи гу лъысту. Тӏэкӏуи зэспэстэкъым ар жесӏэу. Си пщыхьэщхьэ ӏэхъуэмыр жысӏэу къысхэӏа иджы. Щымыӏэ, сыт хуэдэ щымыӏэ зытепщӏыхьыр, зэпщӏэкӏыр, а зэпщӏэкӏыр купщӏафӏэу щымытым, ар зы лъэщыгъэ гуэр абы къыщемыкӏуэкӏыу щытым, и кӏуэцӏыкӏэ щӏэкӏыр, сыт хуэдизу дахагъэрэ лъэщагъэрэ йомыщӏэкӏами, ар къэӏуэта хъуну. Лъэщу епщӏэкӏа щхьэкӏэ, зэпщӏэкӏар лъэщти, зы пщыхьэщхьэ, сэ си гугъэмкӏэ къызэкӏуэцӏыхаи хъуа, къэӏуэтаи хъуа. А къеджахэр Сыкъеджэ, сэ мыбы сытӏыскӏэ иджыту макъкӏи гукӏи сыкъеджэфынукъым, ауэ зэреджауэ. Ауэ ари нэгъуэщӏ згъэщӏэгъуа, уэри зысщӏэркъым иджы Эркан езым зы цӏыху зы адыгэ щӏалэ зэпэщу фэ есплъу абы абы сыфӏэмыкӏа щхьэкӏэ, мыбы жиӏэ, мыбы и усэ жиӏэхэр, мыбы итххэр зы лъагапӏэ гуэрхэм нэсу къыщӏэкӏын, е сынэса иджы къыщӏэкӏын жыхуэпӏэр сэ си щхьэкӏэ къызэцырхъа фӏыуэ пщыхьэщхьэ, фӏыуи къызэгъэпэща хъуар зыщӏыпӏэ макӏуэ фӏыщ. Мыр адэкӏэ жысӏэнущи, дэ ди адыгэ Заринэ апхуэдэу зигъэкӏу щытмэ, зэран имыӏэу хэсщӏыкӏ хуэдэу къысщохъу дэ нобэ адыгэ литературэ жыхуэтӏэми, мыр езыр зыгъэщӏэгъуэну, езым зыхыхьэкӏэрэ зыщытыкӏэрэ зылъагъукӏэ иӏэжмэ. Мащӏэщ уеплъмэ, тхылъ цӏыкӏур пӏащӏэ цӏыкӏущ, къэухь цӏыкӏури проблемэ цӏыкӏуу цӏыкӏунитӏэщ, ауэ зы цӏыху хэмыкъуауэ къысщохъу, ауэ къысщохъу. Пэжым ухуеймэ, пщыхьэщхьэ къызэзыгъэпэщахэми абдей кӏыхьуи жыпӏэ хъунутэкъым, щызми схужыӏакъым, куэду лэжьыгъэфӏ екӏуэкӏащ. Ар иджы дэр-дэру дыщымытхъужми хъунт, дегупсэгъуну. Сэ тӏэкӏу си ныбжьыр фӏыуэ фэнэ нэхъ тӏэкӏу фӏыуэ фӏэкӏа зэ абы щыӏэу егупсэгъу. Ауэдэм дей гумащӏи къохъу, гу щаби къохъури, ар икӏи емыкӏуу къызэрымылъагъу, къысхуэмылъагъуи фӏыт дыдэщ къызэрытхэлъэщ, къызэрытхэлъэщ. Мыбы болъагъу ӏэпэ ӏэпэ щабабзэкӏэ зэрыхэӏэбар, зэрымыкӏуэцӏыуар, щӏакхъуэвэгъур тритхъуу щӏакхъуэпэр къызэримытхъар. Уэри фи фэр фи фэр тӏэкӏу Хьэуэ, ауэ зэрырихари. дэхуащ, дахэ. Мыр тэмэму къистхыкӏыжа сэти ахьэй. Хьэуэ, сэ си гугъэмкӏэ мыпхуэдэу сори ахьэй. Къысщосхьри, къысщосхьри, мис арат гугъур. Щысхьри сыту псалъэ дахэ адыгэми сыту фӏыуэ къытхэнам щысхьри. Ауэ усэ пшыхьым ауэдэ къеджэкӏэм илъэсипщӏкӏэ дыныппежьауэ жыпӏэ хъунущ. Илъэсипщӏ мэхъу мис Марини къытхэту адыгэ усэ пшыхьхэр Заринати къытхыхьащ, ипэ дыдэ лъандэрэ Мадинэ ди гъусэщ. Ди шыпхъур кӏуапӏи жапӏи едмыту. Иджы илъэсипщӏ мэхъури адыгэ адыгэбзэкӏэ усэ къеджэным цӏыху куэди къыхэша хъуащ. Къалэдэсщ иджы абы я нэхъыбэр. Ауэ къуажэм къыщалъхуаи хэту мис а щӏалэщӏэ цӏыкӏу къеджэри. Зыбжанэ сындихьэлӏащи, Заринэ и жагъуэм зы пщыхьэщхьэ и гугъу. Куэд, куэд. Зыри хэтакъым. Мыбы хэзмыгъэтын гуэрхэри хэтт, сигу иримыхьа гуэрхэри, ауэ нэхъыбэр хьэзырт. Нэхъыбэр тӏэ хъыджэбз цӏыкӏуэр, мыдрей щӏалэм хэта Азэмэт зэи къигъанэкъым. А зы фӏэкӏа щӏалэм щытхэмыхьэ къэхъуу, зэкъуопцӏи, курыкупсэм иту. Усэ еджэныр цӏыхухъум тӏэкӏу ауэдэу къищтэркъым. Ауэ Усэмрэ еджэныр къищтащ. Къанкъулхэ Щӏалэ Къанкъулхэ Абы щыхуэкӏуакӏэ зы дэдгъэхуа Аулэдин. Елкъан и къуажэгъур едгъэцӏыхуаӏыми. Елкъан и къуажэгъур иджы нобэрей Къэбэрдей министр Къундэтейр тӏууэ егуэш адрыщӏ, адрыщӏым зэпэсыщэ, мыдрыщӏи зэпэсыщэ я адрыщӏ апхуэдизу зи зэпэс. Кӏэлъыкӏуейри адрыщӏ, Кӏэлъыкӏуей адрыщӏ. А цӏыху хъуныр къыздэкӏа Мусэдин Къардэнхэ я щӏалэщ. Дыздолажьэ университетым адыгэбзэр, ӏункӏыбзэр иӏыгъти, ятхыжауэ, нэгъуэщӏ Джылахъстэней гуэрым Адыгэбзэ иригъаджэ сытми, Мусэдин нтӏэ фызэкъуажэгъут. Къундэтей. Сэри къуажэм къыдэкӏам кӏуэж, кӏуэ къэкӏуэжу университетым щылажьэ. Мыбдеж къыдэкӏ. Мыбдеж километрипщӏ. Сэкинат къыпыщэ-тӏэ. Мыдрейхэр фызэрыцӏыхуа? Нтӏэ. Псори фызэрытэмэм. Заринэ фэ фызэрыцӏыхум. Зэрыцӏыху, зейхэр зэрызэрыщӏэс. Зэрыцӏыхум емыкӏуэу. Щӏалэм и цӏэр Лиуанщ. Заринэ, иджы сэ мыбдеж нэхъыжьу сыщыс щхьэкӏэ, уэращ мыбдеж нэхъ зыщӏэкӏ, хэзыщӏыкӏ. Мыбдеж тӏысыпӏэу сэ сыщыс щхьэкӏэ, уэ ебгъэкӏуэкӏмэ, къебгъэкӏуэкӏмэ, къебгъэкӏуэкӏмэ сэркӏэ икӏи нэхъыфӏщ, икӏи нэхъ захуэщ, икӏи нэхъ гуапэу, нэхъ къекӏуи аращ. Уэршэру уэ иджы уэрсэрыжь, жьыхьми уэрсэрми, уэсэр жаӏэ ахэмрэ, абы уэсэр. Нарт хъищэм хэт фӏэкӏа щымыӏэу ди гугъэ зэбиджэ нашэм тхуэмыхъумауэ, тхуахъумауэ щӏыкӏауэ лъэщу къызыкӏуэцӏыкӏыжу зы псалъэ гуэр, гуащӏафӏэу зы псалъэщ. Уэсэр, уэсэрыжьыр ныбжьым елъытауэ щӏэкӏынущ, уэсэр жаӏэкӏэ ахэмрэ. Иджы мызымуэдэу хьэщӏэкӏэ, гъащӏэкӏэ, зыхыхьэкӏэ, зыхэткӏэ, жылэкӏэ, хьэщӏэщкӏэ ӏуэху къызэрыгуэкӏ мыхъуу, махуэ къэс ӏуэху мыхъуу, хьэщӏэщым махуэ къэсым щӏэса, ауэдэу мыхъуу хэӏэтыкӏауэ зыгуэру, зыгуэрым ехьэлӏауэ, зыгуэрым еулъэджэкӏыуэ къекӏуэкӏмэ, къагъэтӏысрэ цӏыхубз ирехъу, абы хуэщӏамэ, абы хуэӏэзэм, и бзэкӏэ, и хабзэ, и щытыкӏэкӏэ, и цӏыхугъэкӏэ хуэщӏамэ, цӏыхухъу ирехъуи, абы ирагъэкӏуэкӏыу щытащ мыхьэри, хуэмурэ къэпщытэжа мэхъу. Нобэ уэращ, Заринэ, уэсэр. Псом. Псом япэ сыкъыщӏыхьура, сыт щыгъуи сыкъоплъэ, сыкъодаӏуэри, икъукӏэ цӏыхукӏэ зэпэщ хьэщӏэщ. Уэри ухуея сыкъэкӏуэну. Уэ ущӏэтхэмрэ узыгъатхэмрэ уи тхэкӏэмрэ сэ иджыри и лъагъуэ сытехьура, ауэ дыщыбалигъкӏэ сыт тщӏэу щытми, дыхэлъадэу. Дэ ди ныбжьыр дызэрытым, дэ дыхэлъадэу зыгуэр тщӏэураӏым. Мис мы цӏыхухэм я ныбжь ит ныщыкӏуам дей зыгуэр жаӏэ, мор тхуэщӏэ, мыр къыддэщӏэ. Я мурадымрэ я лъагъуэмрэ сытехьэну сыхуей. Хьэуэ, жысӏэнукъым. Абы зыгуэр кърикӏуэну, абы зыгуэр дэ езыр ауэдурэ дыкъекӏуэкӏауэра. Иджы мы тхылъыр тхылъыр уэ езым уигу илъаӏым а тхылъыр. Уэ езым литературэ и лъэныкъуэкӏэ утепсэлъхьаӏым, ауэ мыбдежым де курыхыу дэ литературэм дыщылажьэкӏэ, мис нетӏэ Сэкинат къита упщӏэр сэ иджысту сэбэп къысхуохъу. Мис а упщӏэм хуэдэкӏэ дэ литературэм дыхурагъаджэ. А упщӏэ, а упщӏэ тыкӏэра дэ дызытетыр. Иджы мыбы и тхыгъэ интернеткӏэ фыщеджэжу щытми, фэ езым зыхуэвгъэхъыбарыжу щытми, сэ сызыхуеяр тхэкӏэм, адыгэбзэкӏэ гупсысэ къэӏуэтэкӏэм, ар литературэм хэпшэ зэрыхъуну лъагапӏэм. ӏэгу сеуэзгъэтэджу псэрафыр. Иджы мыр литературэ, сэ шэч къытезмыхьэжу Мыр литературэщ. Иджы мыр литературу сэ си пщэ тхылъыр си пщэ дэслъхьэжащ. Тхакӏуэхэм я союзым сыщыхэткӏэ, мес рекомендацэкӏэ тхакӏуэм хыдохьэ. Мес мы гъэми нэгъаби рекомендацэ жыдоӏэ, тхылъ худотх. Хуит дощӏ, мыр хэвгъыхьэт жыдоӏэ. Иджы мыр литературэм хэдбжэ нэужькӏэ, мис фэ фыегъэджакӏуэщ, егъэджакӏуэ фыхъунущ. Пщэдей фегъэджакӏуэну. Иджы мыр адыгэ литературэм хэтшэ нэужькӏэ, адэ Сэкинат зыщӏэупщӏа стандартхэр хэмыту, нэгъуэщӏ еплъыкӏыу, нэгъуэщӏ еджэкӏыу мыпхуэдэ тхыгъэ сабийр тхуегъэджэну пӏэрэ? Сабийр едгъэджэн ипэ дэ езыр деджэжыфу, дэ езыр зыщӏэдгъэбрыуэфу, мыр здынэсам, абы адыгэбзэ здэщыӏам. Мис нобэ къэуву адыгэбзэ дыхуеижкъым, адэ-анэм дей къыщренэж жызыӏэхэм, адэ-анэхэм мыпхуэдэ адыгэбзэ дэнэ къыздрахыну, мыпхуэдэу ятхар къэтщыпыжу дэ зэдмыгъэщӏэжмэ, сабийм едмыгъащӏэу щытмэ. Мис а усэ къеджа Къанкъулхьэ я щӏалэ цӏыкӏур нэрылъагъут. Иджы Къанкъулхьэ я дежкӏэ уӏэбэмэ дэ диӏа Къанкъулхьэ я щӏалэ илъэс 90 дунейм ехыжар. Иджы абы къыщӏэнар прозэт. Абы и тхыгъэм щыщ школ программэм хэдгъэхьэн щхьа дылъаӏуэм дыӏумыкӏыурэ зыгуэр для внеклассного чтения щемыджэ сыхьэт бжыгъэм хагъэхьаура. Щемыджэ сыхьэт бжыгъэм еджэн Ари щымыӏэ фантастикэ тхэкӏэ мыбы и дей зыгуэр хэтщ жари. Иджы ар щӏыжысӏэр сабийм дей бзэр зыӏурылъыным дей мис мыпхуэдэ литературэ щӏыкӏэр нытхуэхьэсыну пӏэрэ? Сыт щхьа жыпӏэмэ мы тхылъым дей уэри укъэувыӏэ хъунукъым, сэри сыкъэувыӏэ хъунукъым щедгъэжьакӏэ. Ауладин зи гугъу ищӏ телъыджэмкӏэ дымыпӏастхъу хъунукъыми. А телъыджэр сабий нэхърэ хэт нэхъ зыхуэфащэ и пащхьэ иплъхьэну. А Лабэ къеджа хъыджэбз цӏыкӏум, а къамэ къеджа щӏалэ цӏыкӏум. Ар иджы ар зызыгъэхьэзырар я нэра тӏури, щыри плӏыри. Сэ сахуэмызэ щӏыкӏэ мис ауэдэ къеджэкӏэкӏэ утыку кърашащ ахэри. Мис абы Нанум и психологие щӏазгъэхьэзырам ари зыхэсщӏам. Кӏуэжри зы хъыджэбз цӏыкӏум ешхыдащ, тэмэму къеджакъым жери абы сынэсыфкъым. А Маринэ и дэлъхум и хъыджэбзым ешхыдэжа, мыр тэмэму жыпӏакъым жаӏэу. Иджы ар щӏыжысӏэр мис дэ цӏыхуитху фӏэкӏ дыхъукъым жывмыӏэу нобэ фыкърихьэлӏар. Фэитхур егъэджэныгъэм деякӏэ. Мис нобэрей махуэр фигу ивубыдэрэ мы тхыгъэхэр интернетым илъщ иджы мыр. Мыр зыгуэру хэфпщу щытмэ, нтӏэ мыбы и закъуэкӏэ лъагъуэ къыкӏуэцӏришар Зыхэзыщӏэн щӏэзыдзэн хуейр Заринэ. Псори къызыхуэпшэскӏэ мыхьэнэ иӏэкъым. Зыхэзыщӏэн зырызым абыхэми зыгуэр хахыжурэ, абыхэми адрейхэм хашурэ. Кӏэ псалъэ. Заринэ псалъэ. Дыкъэдаӏуэ ди гуапэу. Укъеджэн. Сэ нэхъ сызыхуэдэ дыдэр сыжьыжсынэ. Сыт хуэдэу тфӏэфӏу дедэӏуэн? Иджы къэсжысӏам къыщынэмыщӏауэ, сэ мы тхылъыр къызэрызэӏусхыу сэ сызыхуэдэ дыдэр Мыбы сызэрытехуар жиӏа занщӏэу. Къызэӏуихри, мы сэ сызытехуам феплъыт жиӏа. Сэкинат унагъуэ исщ еджэныр, а ипэ университетым иухри, нэхъыщхьэм щеджэурэ унагъуэ исщ, нысащӏэ цӏыкӏу и бын унагъуэ дахэ цӏыкӏу яхэсу. Еджэнми хуагъэщӏауэ. Нтӏэ дахэ цӏыкӏу. Иджы нобэ дыгъуасэ къызэӏусхыу къэслъэгъуам иджы нэгъуэщӏ зыгуэрхэр къэслъэгъуа. Сэ зы лэжьыгъэ гуэр иджыпсту сощӏри, абы и пэгъунэгъубзэщ мыри. Мыбы сыблэкӏыфынукъым, сыкъемыджауэ. Гъащӏэр зыгъабзэ. И зэманым езыр-езыру хамыгъэбзыхьыжауэ, ауэ хуагъэфащэм тепщӏыхьмэ, ущигъауэ куэд диӏэщ. Куэд. Куэд. Ауэ щыхъукӏэ псоми ди ущиякӏуэр аращ. Цӏыхубзыр. Дамыгъасэ ипэ зыбзыр. И цӏэкӏэ цӏыхубзщ, и нэкӏэ куущ. Екӏу емыкӏур елъагъу. И фэкӏэ хужьщ, бжьыгъэмыхьщ. Игукӏэ губжьщ. псэщ. Гурэ псэрэ гъащӏэм хелъхьэ. Быныр ищхьэжу и псэкӏэ псалъэ дахэщ. ӏэгъэбыгъэщ, лэулэущ, шыпсэщ. И бгъэмкӏэ жэнэтымэурэ жэнэтыпскӏэ гъащӏэ къыпӏурегъакӏуэ. Ар дызыкъузыну хэтхэм тӏэкӏу яхуэмыту пӏэрэ жыпӏэу жыпӏэми мыгъуэщ. Адэ-анэ лъагъуныгъэр абы щхьэкӏэ зэфэгъукъым. Шыпсэкӏэ нэхърэ нэхъ къызэрыпхуэӏуэтэфыни щыӏэкъым анэр. Къэшэныр, цӏыхубзыр, шыпхъур, щхьэгъусэр. Арагъэнщ куэдрэ хуэгъэщӏагъуэ зыщӏэтщӏыр. Псори дызыдищэкӏ анэр зэрыплъэу зылъыхъуэ, зи нэ дахэр гум дихуарэ улӏами якъыдэмыкӏыжыр, лъагъуныгъэ, гъафӏэ, гукъэкӏ, гугъэ, гухэхъуэ, гупсысэ, гум къыдэзыгъэтӏасэу тӏасэкӏэ къыдэкӏыжа жытӏэнщ. Усэ мыр, Мурат, гупсысэ, хъищэ. Илхам? Хьикмэту елъыгъащ апхуэдэр. Мыр зы жэщ къащтэри гупсэхуу зэрапэ иужькӏэ зэрыдэсмэ къызэрагъэпэщ. Фӏыуи гувауи щхьэжэм къыщӏэсари зекъубыгъуэу сеубжам Хьикмэт иӏэри къэлъэсащ. Псэгъуэм бгъэдэсащ, зэбгъэдэсащ, щӏэуэ сыноупщӏ, бгъэдэсащ. Хьикмэт, хьикмэт. Нтӏанэ даӏуэ зыхех, зыхэзых зыхелъхьэ. Арщхьэкӏэ фӏыуэ мыр умыщӏыщтым хьикмэту бгъэдэсэн бгъэдэмысат къыщӏэкӏын. Хьикмэт сэри сыбгъэдэса, зыри къызгурыӏуакъым. Ауэ джа къэӏуэтэкӏэ аращ, къэӏуэтэкӏэ гуэрхэращ гупсысэкӏэ, хьикмэт и гупсысэкӏэ, псом гупсысэкӏэ диӏэщ къэӏуэтэкӏэ гуэр. Къэӏуэтэкӏэр телъыджэщ. Къэӏуэтэ псори Зыпыщэкӏэ. Уейр уей зауэ. Цӏыхум сэ сыгуфӏу сыщыгуфӏыкӏыж зэуар. Иджы мыр сэ зыгуэрхэр щысхьын щыгъуэ си нэгу зыгуэр къыщӏохьэ. Иджы сурэт тет мэхъу. А сурэт тетыр адэ куэд ипэуэ щылъэхъэнэм нарт эпосыр дджат. Иджы абдеж сызэджахэм зы напэзыпэ гуэр зы сэр-сэр сурэт ищӏыгъауэ итщ. Ар сыт? Ар бжьэ бжьэ кърати, а бжьэ иӏыгъым епсэлъылӏэ зожьэ. Къэшэныр зысосыр къэджаджэ емыджэ. Иджы бжьэр иӏыгъси йопсэлъылӏэ. Теткъым, жейр, бжьэр иӏыгъси. Жейр, жейр, жейр. Йопш. Йопсэлъылӏэ жиӏэр. Ар жейр. Йопсэлъылӏэ, йопсэлъылӏэри, абдейм сэ цӏыху къыщытхэм яжриӏыпхъэр. Яжриӏмэ, яжриӏмэ, сыт хуей а ӏуэху къэхъуар тетмэ. Сыт щхьэкӏи абдейм щхьэусыгъуэншэу ураджэ. Абдеж жиӏэнур жеӏэ, жиӏэнур жеӏэ, жиӏэнур жеӏэри, итӏанэ щӏоищӏэр ухуеймэ, зыгуэрым иретри, ухуеймэ, къатит къытехуэри егъэтыж. Иджы сэ зыгуэрхэр щысхьым щыгъуэ анэми, хэкуми, нэгъуэщӏхэм псоми, анэ ар си нэсым къыщӏохьэ. Уи нэгум къыщӏохьэ. Къыщӏохьэри, аращ сэ. Сызобжэ. Абдеж зобжи, апхуэдиз. Знакхэм, знакым хэтра. Мыр Зыгъуш. Къобжэкӏ мэхъу. Мыр мыпхуэдэ хъунэ. бзиехъум, ар зрахьэр сщӏэӏамауэ. Ищӏаращ. Аращ. Зыщӏэн хуейм ищӏат. Иджыпсту дунейр здынэсар мис Мадинэ фӏыуэ хещӏыкӏ абы сэралъхур. Псалъэм щхьэщыкӏри, псалъэ, гупсысэр псалъэкӏэ къэӏуэтэным дамыгъэм хуэкӏуащ, дамыгъэм. Иджыпсту еджэным цӏыхур щӏыпэӏуэтар арауэ жаӏэ ятхри, уэ уи ӏуэхур гъэщӏэгъуэнщ. Символик. Символик. Дамыгъэм къызэкӏэра символик. Иджыпсту жыпӏар телъыджэ дыдэщ. Тхакӏуэм. Тхакӏуэм ар къиӏуэтэжыфыныр. Уэ иджыпсту узытепсэлъыхьыр уи тхэкӏэра къызэрыбгъэщӏыр, къызэрыбгъэдыхьэр. Иджы символикыу къокӏуэри, абы и гущӏыӏу псалъэкӏэ утотхыхьыр. Сэ ауэдэ зэи срихьэлӏакъым. Сэ ауэдэ сэ сызрихьэлӏа тхакӏуэр акъылкӏэ гупсысэ, псэкӏэ гукӏэ егъэв. Ауэ срихьэлӏами къысхуиӏуэтэфакъым. Символик. Нэгум щӏэлъыр лъэгум кӏуэурэ. Ара. Бзэкӏэ щытащ. Яр Аращ. Нэгум щӏэлъыр ӏэпэ макӏуэрэ. Лъэгу щыщӏэращ, лъэгу дыдэраӏыми. Сӏот хуитыныгъэ сщӏыушар арат хуитыныгъэ жысӏэуэ сицӏэр. Сэ сытхуэ сщӏыхам Иджы сщӏыушар арат хуитыныгъэ жысӏэм икӏи хуитыныгъэ щӏэбухыр акъылым зыгуэрхэр убжын хуейуэ, уи гъащӏэм хэбжын хуейуэ абы укъурейуэ. Мыбдежкӏэ щызекӏуэкӏэ, щыкӏуэкӏэ зыгуэрэ къыпӏэщӏэлъауэмэ, уи щхьэм къытехуэнкӏэ хъунси, моуэ тӏэкӏу укӏуэт къыбжеӏэ абы. Мыбыкӏэ кӏуэмэ, мыпхуэдэ зыгуэр къыпщыщӏын хуейщ къыбжеӏэ абы. Иджы абдеж зыгуэрэ мэхъу. Сыт хъун? Мис а хуитыныгъэр бухащ, ууш жыхуэсӏэр сэ мис аращ. Иджы къыпщыщӏынумэ, къыпщымыщӏынумэ, адреймэ, мыдреймэ ухэт узрыхъууэ, мис абы щыгъуэ хуитыныгъэр бууш, хуитыныгъэ... Къызэрыгуэкӏым ухэтрэ телъыджэр пӏэщӏокӏ. Абы щхьэкӏэ хуитыныгъэр умыухын щхьэкӏэ, мис а акъылыр здэкӏуэм а къыбжиӏэхэри зэхэпхынкӏэ хъуну, зауэ ар къидзэмэ, уи гъуэгур мыкӏэ уежьауэ, мыкӏэ бгъуэтамэ, тӏохъур. Тӏохъур. Псэм фыдэмылажьэ жиӏар ара? Арагъэнкӏэ мэхъу. Псэм фыдэмылажьэ. Псэм дэмылэжьэн. Абыхэм я къекӏуэкӏыкӏахэм ямыщӏэнкӏэ хъунщ жыпӏащ, ауэ сэ мыбы сыщеджэу щӏэнкӏи зы гупсысэм сыхуишэкӏауэ сэ сщӏэжми сщӏэмэ сщӏэжынщ. Агъэныкъуэлашэ жиӏауэ щытар цӏыхубзым теухуауэ, цӏыхубзыр дунейм и дыгъэщ. Апхуэдэ псалъэхэм абы хэпщӏыкӏыу, абы зыгуэр абы теухуауэ зыгуэр къэгурар хэплъащ. Агъэныкъуэлашэ седжащ. Сэкынат къэплъэгъуа тӏэкӏу жыпӏэрэ? Иджы сэ дунейм сызэреплъым хуэдэу сяне къэтӏыгъуэнэ дыгъуа жаӏэ, зыгуэр жаӏэ. Ваня зэупщӏауэ щытам си унэ зыгуэркӏэ. Мыр Голливуд театр. Иджы гуэр жэуап естащ. Фо утыку итщ. Иджы фор дыгъэ, гъэгъа, бжьэ, матэ. Дэтхэнэрэ зытетлъхьэнур? Фо фор мыдей хъуащ, фо, шо, фор, ӏэпс, ауэ. Фор фалъэм илъщ. Иджы гъэгъа щымыӏэмэ, дэнэ кърихын? Бжьэ щымыӏэмэ, Кърихын ар дэнэ хэт дауэ кӏуэн? хэт кърихын? Дыгъэ къыкъуэмыкӏмэ, гъэгъа дауэ къызэгуихын? Иджы дунейм мыпхуэдэ системэу итщ, щхьэусыгъуэкӏэ. Иджы сэ зыми имыщӏэ, зыми жимыӏа зыщӏыпӏэ щызэхезмыха дэгухэм зыри сяхэми псэлъэф. Абы щхьэкӏэ дэ зыхэтха зыгуэрыр, зыхэтха зыгуэр дэ ди гум идубыдэрэ, дэ ди гум идубыдэрэ, дэ ди гум Щыпӏейтейуэ. Алыгу жыдоӏэм, алыгур адыгэпсэ жыдоӏэр, мис а бжьэм къыхиха мыстыр, бжьэм езыби зыгуэрэ хелъхьэри фо ещӏэ. Е нэгъуэщӏ зыгуэрэ мэхъумэ, дэри мис а Дэри адыгу, адыгэ зэжыӏэм сэрат ар зыгуэрхэм итӏанэ адыгэм сэ сыадыгэси адыгэми мисо французми французми ямыщӏэну къыщӏэкӏынщ. Сэ аращ абы щхьэкӏэ ӏэгъунэгъулащи седжащ, седжащ, нэгъуэщӏхэми седжащ, седжащ. Ауэ сэ жысӏэр мыращ. Сэ сытӏысу Французым е ӏэгъунэгъулащэ итхар нэгъуэщӏ зыгуэрхэм схьэуэра. Моуэ уи гуам зыгуэрхэр къыщохъу, уогупсыс зыгуэрхэр. Ахъуи, уэри абы нэгъуэщӏ зыгуэр утхагъэнкӏэ хъунущ. Мыпхуэдэу умыхъумэ, дэгухэр псэлъэфынущ. Псори апхуэдэщ. Абы щхьэкӏэ ӏэгъунэгъулащэ адыгэ зы пщащэ нанэ нэкӏуа цӏыху зыгуэрэ жесӏащ. Адыгэбзэр псоми анэбзэ хьэлэлу къытӏуралъхьауэ дызэхуэдэси, ди псалъэ, ди гупсысэ, ди губжьи. Дэтхэнэ зыкӏэ куэдрэ дызэтехуэмэ, мыхъун зыгуэрэ. Узытемыхуэмэ, си пэжым ухуеймэ нэхъ нэхъ Губжьым теухуауэ зы псалъэухам дей сфӏэкӏакъым. Хъийми сыщитын къохъу, сыщымыукӏыти, уи гупсысэкӏэхэм срихьэжьауэ уи ӏэхэр зэрыхуэӏэзэр ӏэсэу, ӏэдэбу, ӏэгу ӏэту, ӏэбэу, уи хьэлэлагъыр, уи гум и къабзагъэр гъащӏэм зэрылъэгэкӏыр, ухейм нэхъ зыри зэрыпхуэмыфащэр, уи щхьэр, уи псэр тыхь зыхуэпщӏыфын, уфӏэкӏуэду ар зыхэзымыщӏыкӏыфын я ӏупэ узэреуэжыр зэманыр аращи, къигъэзэжхэри, арами уи мышыӏэу фӏыкӏэ узэрыгугъэр нэгъуэтхьэхуу алъандэрэ сигу къызэрыкӏа нэпсэу ӏейкӏэ зигу укъэкӏаӏами, псоми хъей ухъу, жытӏэурэ дыпежьэмэ зэкӏэ зыпытхъэуа хъунщи, псэхужыр губжь. Я сэ зы ӏуэхугъуэ гуэрэ щхьэкӏэ сытхауэраси, абы щызыгуэрай тӏэкӏу езжаси аращ. Япэ гъэлъэпӏапхъэ согъэлъапӏэри итӏанэрэ мис а хъейр ухъужу дызыпежьапхъэу мис а зыгуэрхэри. Яр абдеж нетӏэ жысӏащ, зыгуэрэ си гугъуи зыгуэр къохъумэ, ахэм щыслъэкӏуи абдеж и гугъу дзыж. Ар иумыдзмэ, хъуну аращ къотӏыркъар. Апхуэдэу е уи ӏэр йоузи зыгуэрэ си гугъу щыӏэ, абыкӏэ кӏуэжын хуейти, ар аращ. Сыт фызыгъэпӏейтейр? Сыщӏэжакӏэ дыгъуасэрей жысӏэну. Гъуру-гъурэ пщӏыпӏэмэ, хъун жыӏэ. Сэ щезгъэжьакӏэ абы Зезгъэкъутыхь сытшынати итӏанэ. Дыгъэзагъэ. Апхуэдэ ӏуэхугъуэ къыспымыкӏыжыну щӏэн. Уэрыншэу схуэмей. Уэрыншэ махуэми, уэрыншэ жэщми, зи пщӏэ хуимыщӏ сигу, ар зогъащӏэ. Уэ бощӏэ услъагъуу си гум узэрилъыр. Ар сэ ныбжесӏэжу хуэзмыгъэфащэ. Узыӏууар сытми уи нэгур умыутыж. Сытми ар пэжкъым, иӏэ, гъэзэж. Къожьэри щытщи ар, месри темыпыӏэж. И ӏэр къишияуэ къожьэри гъэгуфӏэж. Зэгъащӏэ, гъуэгущи мис тӏури дрокӏуэ. Къинащ, хэмыкӏ си гум уэ уезытыр. ӏэзэ зымыгъэпсэ, сэ ар сохъумэ. Дауэ сыпсэуфын апхуэдэ мыхъумэ? Уи нэгум сыщӏэхъуэпсу гъащӏэр сумыгъэхь. Уи нэгум умыӏэту сыгъыуэ сумыгъэхь. Зы сэлам гуапэми зыри къысхуумыгъэхь. Бампӏэ чэфым сехь. Къэӏэби сумыгъэхь. Сумыгъэхь. Я адыгэбзэри адыгэбзэ щӏэлъ къэгумэщӏын хуейм, жаӏэ, зэзэмызэ къэгумэщӏын хуейщ. Гумэщӏ псалъэ хэтынтэкъым къэмыгумэщӏым. Ауэ мыри Къэгумэщӏыным а фӏэрафӏагъэм щыщ къэгумэщӏыныр. Мыр сэ жэщи махуи зы пэурэд хуэдэу сэр-сэру зыгуэрурэ зы макъамэ зыгуэрэ щӏэлъ хуэдэуи мыр сыжьэдэлъурэ ӏуэхум сыкӏуэуэ бэс апхуэдэщ мис. Ар уэрэд жысӏэну уэрэд сэ мо макъамэми щӏэлъ тӏысхьэ къысщыхъуаси сэ срагъэщӏями. Ар абы екӏуэкӏмэ, дэтхэнэ зы цӏыхуми, дэтхэнэ зи ныбжь техута, абы сэ зыгуэрэ хужысӏэнум, ауэ мыпхуэдэ зыгуэрэ и гум тӏэкӏу зыгуэрэ сыкъытеху, щыхъум зыгуэрэ. Апхуэдиз жыпӏэн си къэнам щхьэ жысӏэнум. Мыбы къеджэкӏэрэ мыр къызыгурыӏуэн, мыр зыхэзыщӏэн, ар сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ сэ зыхэзыщӏащ, мыри ауэдэ иджыри апхуэдэ тхылъеджэ куэд. Ныбжь щытыкӏэ зыгуэр хуей хъунщ. Хуэзэн. Дэтхэнэри нтӏэ хуэзэн хуей къыщӏэкӏынщ. ӏуэхур усэ къайкӏэ. Ауэ Ирихьэлӏэрэ. Ауэ жыӏэкӏэщ Тобэ. Гур гум йохуэ, псэри псэм докӏуэ. Узыхуэгурыхуэу, узэгурыӏуэу, узэгупсэу зыхуэгъэпсащ. Дахащэу, ӏэфӏу, щӏэщыгъуэ имыкӏыу, гур гум щимыхъумэм псэр ирифыжу, и удафэрэ исэхыжу, гур гунэф хъуамэ, гунэфыр гъащӏэм зэрибг гужьейгъуэщ. И дахагъэр ужэгъуалъэщ, гъащӏэм пщезыхьэхымрэ гъащӏэм пщыдэзыхьеймрэ. Еӏэбыхи къаши дэӏэбеи зэрагъэнщӏ щӏыжаӏэр. Мис а иужьрейр къызыгурыӏуахэм къыдгурыгъэӏуэж. Еӏэбых дэӏэбей. Нтӏэ, а къашэм тхьэ ухыхьэжа апхуэдиз хэӏэтыкӏахэмкӏэ псэлъыхъурэ. Сыгушыӏэурэ сэ. Хьэуэ, хьэуэ, фӏы дыдэщ. Зыхуэкӏуэу сокӏуэ. Иджы псори мистицизм гуэрым щӏыхьэу. Мистицизм. Е зы пшэкъуа гуэрэ къуэтын хьэкӏыртэкъым, ар Пшэкъуа. Адыгэ бзэкӏэ адыгэ гъащӏэ дыщепсэлъылӏэкӏэ, адыгэ гъащӏэм щыжаӏа зыгуэркӏэ мо зыгуэр игъэушми, гуауэ къысщыхъуакъым, апхуэдэ зыри сэ тӏуми сита. Ар хъури къакӏуэри апхуэдэ ситати. И гъащӏэм щыдэзыхьеймэ, гъащӏэм щезыхьэкӏымрэ, абы нэ нэхъ дахэ зыгуэр къипӏытӏыжынкӏэ аращ. И цӏыхухэм тӏэкӏу щыдэзыхьеймэ, щезыхьэкӏымрэ, къикӏыр тӏэкӏу утелэжьыну утегупсыхьмэ, къапщӏэнщ. Гупсысэкӏэ щытыкӏэкӏэ е адыгэ гъащӏэм щыщ зыгуэрхэмкӏэ зы щытыкӏэ гуэрым и щхьэ гуэру жысӏаси, абы абдей нтӏэ мыпхуэдэу зы псалъэжьыр щыдикӏэ, ар къикӏыкӏуэри къакӏуэри сытри увыӏа хъуа. Нитӏэ жыхуэпӏами хуэкӏуэр пщӏэрэ мис мы псалъэуха и гъуэмрэ и пӏэмрэ зэгъуэзэпӏэу щымытым усэри къыгурыӏуэнукъым. Иджы зыгуэр цӏыхухэм яжесӏэну сыхуейт мы уи тхыгъэхэм, уи псэлъэкӏэм къытехъеикӏауэ. Фэ къэвуха нэужь е школ, е журналистикэ зыщӏыпӏэ ӏэмал имыӏэу фыхыхьэнурэ калькэр зи псыхъуужь. Калькэр. Калькэр ар урысыбзэкӏэ е нэгъуэщӏ бзэкӏэ угупсысурэ адыгэбзэкӏэ къызэбдзэкӏыжыращ. Уэ адыгэбзэ уиӏэу, шэч уимыӏэу. Ипэжыпӏэкӏэ ауэдэ гупсысэкӏэ адыгэм имыӏауэ. Иджы сэри ауэдэу сытха, ауэ си илъэс пщыкӏутхукӏэ ущӏаубыдэр апхуэдэу уамыгъатхыу щытмэ зыхэбнын имыӏэ. ӏутӏыж Борис мыгъуэ ауэдэу сытхэныр къыспиубыдри, абы пэӏэщӏэ сищӏаси, ар и зы псапэхэм щыщщ. Иджы уси дотх, уэрэди жыдоӏэ, мис а мы адыгэбзэмкӏэ. Стхар псалъэм щхьэ усэщӏэ стхамэ, хъуарэ мыхъуарэ къызэрысщӏэр. Адыгэбзэрэ мыадыгэбзэрэ къэсщӏэну сыхуеймэ, а псори дыщыпсэу Facebook дурэш цӏыкӏум де къызотхьэри, Тыркумкӏэ щыпсэу адыгэхэм ягу ирихьу щытмэ, къыпэджэжу щытмэ, адыгэбзэ хъуа. Зыри къытемыӏукӏыу щытмэ, къафӏэмыӏуэхуу щытмэ, къемыджэхыу щытмэ, ар сэ си урысыбзэ дуней гуэрым къыхэсхаращи, тӏыси урысыбзэкӏэ тхыж жызоӏэ. Зы пщыхьэщхьэм Мэжид гупсысэ жыхуиӏар аращ. Хэти урысыбзэу, хэти хьэрыпыбзэу. Иджы мыбы мис Мадинэ къызэджари, Сэкинат къызэджари, курыхыу адыгэбзэр, курыхыу зэрыадыгэбзэм нэмыщӏкӏэ адыгэбзэр здынэсыфыну, адыгэбзэм хэлъ, адыгэбзэкӏэ зэгъэпщэныгъэ къызэрыпхьын, зэгъэпщэныгъэр къэбгъэсэбэпа метафорэ, метафорэ жыдоӏэ. Метафорэ зэгъэпщэныгъэ куэдрэ къагъэсэбэпа и ӏэфӏыр щӏэкӏыжауэ, мис ауэдэ зыхэлъ усэкӏэ дэ нобэ дыкъулей. Иджы а зэгъэпщэныгъэр Псалъафэ, а псалъафэр урыс гупсысэкӏэм къытращӏыкӏыжа адыгэбзэу фи нэгу къыщӏэвгъэхьэт. Иджы избиту, иджы хамэбзэм къыхэтхауэ, ар зытхам ди пащхьэ кърелъхьэри, ауэрэ дощӏыжри, ар жытӏэу дыкъыдоувэж. Дэнкӏэ къыщеуэ маршруткэми, машинэми. Сэ седауэкъым, ауэ гъуэгу утеува нэужькӏэ мис сабийхэр, студентхэр йодаӏуэ, студентхэр псори адыгэбзэ еджэ студентхэр къуажэм къокӏ. Куэд къуажэм къокӏ, ахэр зэрыс цӏыкӏухэм ар къыщоуэ. Ар зы бзэм и хьэлэч къыхэзылъхьэ зы ӏуэху диӏэщ. Ауэ мис мыпхуэдэу еджэр, мис мы хъыджэбз цӏыкӏухэм хуэдэу тхылъ зыгъэуву еджэхэр. Ахэр журналистикэми хыхьэнущ. Щхьэхуэу ауэдэ къудамэ иӏэщи, сэри телевизор сеплъыжкъым. Ауэ сыщрихьэлӏэ зэзэмызэм дей я жагъуэ зэрымыхъункӏэ ди журналистхэм яжызоӏэ. Калькэр ар адыгэбзэкъым. Щӏатхыкӏ урысыбзэкӏэ мэгупсысэр. Урысыбзэкӏэ тха. Мэгупсысэри адыгэбзэкӏэ псалъэ хуэдэу ящӏыжри, ари къыбощӏэ. Зы щапхъэ къэсхьыну, къэкӏыгъэхэм теухуауэ журналистым игъэхьэзыру щытмэ, огонек жиӏэу щыӏэӏэ удз. Нэфӏэ цӏыкӏу жиӏэнси къыдилъхьэнси ар. Ар адыгэбзэ хъуауэ. Ар адыгэбзэ хъуауэ фӏэкӏ иджы езым къыгурыӏуэкъым. Ар къыгурызмыгъэӏуэн хуейр. Мыщыгъуэми адыгэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэр игъэкӏуэдыж. Адыгэ фӏэщыгъэцӏэм нэсыххэкъым, егупсысамэ, егупсысамэ нэхъыфӏ итӏанэ псалъэжьхэр, поговорки, пословицы. Ар урысыбзэ къащӏри, урысыбзэр адыгэбзэ къащӏри, ар адыгэбзэм и гугъуу куэд абы щӏагъэдэӏу. Нтӏэ, мис уэ уи тхыгъэхэр абы дауэ зэрыпэмыӏэщӏэнур уэ а дунейм ухэтам, а бзэм и дунейм ухэтам, тыркубзэм пэӏэщӏу, ар зэхомыхыу, адыгэбзэ курыхкӏэ ди пащхьэ къитлъхьар, мис мы ди сабиймрэ щӏалэгъуалэмрэ нобэ сэ абдей къыщежьауэ, мис а пшыхьым дей къыщежьауэ, нобэ къыпищауэ, апхуэдэу сэ къысщохъу, ауэ сэ Мурат зыри жимыӏэ щхьа, зыгуэрым тезгъэпсэлъыхьыну сыхуейт. Мурат ӏуэрыӏуатэм куэд щӏауэ хэтщи, ӏэмалыншэу пӏэрэ жанркӏэ мыбы зыгуэр фӏэтщыну, мыр ӏуэрыӏуатэӏым, мыр литературэ схужытӏыну, хьэмэрэ мыр литературэӏым, мыр ӏуэрыӏуатэм къыхэнэж къызжепӏэну. Дауэ уеплърэ? Жэуапым и къыпегъуэкӏ хуэдэу хъуну щытмэ, мы тхылъым теухуауэ жысӏэну зы гупсысэ закъуэ сиӏэт. Узынелэ жыдоӏэ, мис адыгэжьыр ӏэщӏыб техуа иужькӏэ зэгъэуӏуауэ къылъэӏэси зылъэӏэси щымыӏэу мис апхуэдэу я гъуэрри я цӏынэри зылъэӏэсу, зэхуэзыхьэжу мис апхуэдэу зыхэса щӏыпӏэми. Нобэкӏэ жьым илъэсыжащ жыпӏэн, жьым ихьыжащ жыпӏэн щыӏэ Узынелэри, абы къэна и кӏэпахуэм и джэрпэджэж хуэдэщ сызэреплъымкӏэ. Ар апхуэдизкӏэ лъэщу, апхуэдизкӏэ адыгэжь, адыгэбзэкӏэ узэдауэ гъэпсауэ сыту къыщӏэкӏащи, абы и кӏапэлъапэ къэнауэ нобэ дэ телъыджэ шумэ къэблэдэн зи гугъу ищӏам хуэдэ зыгуэр къигъэщӏыжу, къигъэпкӏыжу, абы иӏа лъэщагъэр къэдгъэлъагъуэ. Зы лъэужь, зы джэрпэджэжыр хуэдэщ зэрыслъагъур. Зэманым къигъэлъэгъуэнщ, дяпэкӏэ къигъэлъэгъуэнщ, дыгъуасэ зыхуэдизыр дынэсыну здэкӏуэнур, ауэ дыгъуасэ Дызэрепсэлъа къудейуэ Заринэ уэ зи гугъу пщӏам сыт мыбы фӏэтщынур, сыт дызэреджэнур, мыр усэ, мыбы уэршэр дызэреджэнур, хьэмэрэ сыт мыбы фӏэтщынур жыпӏэри. Зэкӏэ сыкъывэпсэлъылӏауэ жиӏащ езыр. Арауэ сщохъу. Къэкӏуэну хъунщ ари. Ӏэмалыншэу къыщӏэкӏынкъым, езым си усэхэр жеӏэ щепсалъэкӏэ. ӏэдэуадэ къатщтэу ӏэрыщӏу дымыщӏу нэхъыфӏ псалъэ гуэр. Усэхэр, гупсысэхэр. Езым си усэхэр жеӏэ щепсалъэкӏэ, сыщыусэкӏэ си усэхэр жери езым жеӏэ. Абы и гъунапкъэм дикӏыу адэкӏэ дыкӏуэмэ, дэ езым зыгуэр къетшэлӏэну, мис а нетӏэ Сакинат зи гугъу ищӏа стандартым етхулӏэну иужь димыхьэну ара. Аращи, мыр пэж дыдэу цӏыхупсэр, адыгэпсэр, мис мыпхуэдэ дахагъэхэр зыфӏэфӏ цӏыхум къилъыхъуэ щӏэщыгъуэу дэ ди лъэпкъ литературэкӏэ дызэджэм хэмыту зыгуэрщ щӏэщыгъуэ пэж дыдэу. Аращи, абы и щӏэщыгъуэр икӏыхункӏи жысӏэнщ е идыхункӏи, иджыри зыгуэр къыкӏэлъыкӏуэну къыщӏэкӏынщи, зэкӏэ сывгъэпсэлъылӏэу аращ щыжиӏакӏэ, и гупсысэм дыщӏэдэӏуу, и усыгъэ къиусам дыхэплъэу, дедэӏуу, къызэрыдэпсэлъылӏэм дыщӏэдэӏуу апхуэдэу зэкӏэ дыкӏуэн. Мыр ӏуэрыӏуатэ дунейми хэтыжкъым, абы къыхэкӏащ. Къыдэпсэлъылӏэ. Абы къыхэкӏащ, ӏуэрыӏуатэ дунейм хэтыжкъым. ӏуэрыӏуатэ. Ар апхуэдизкӏэ, мис а жьэм и дунейкӏэ, жьэм и псэкӏэ гъэнщӏащи, ухуей ухуэмейми, абыкӏэ уебэкӏ, ухуейми Тӏанэ сэ сщӏэмащӏэмкӏэ фэ нэхъ фощӏэжи. Мыр мэджэгу. ӏуэрыӏуатэр европей литературэм, мы урысей литературэм зэригъэпудам къигъэпудам, сэ сщӏэмащӏэ. Куэду теувэ зыми и псэр хихын иужь ихьат ӏуэрыӏуатэр куэду мыбы щагъэцӏыкӏу, литературэм елъытауэ псалъэ. Куэду щагъэцӏыкӏуар сыт щхьэкӏэми. Псалъэм папщӏэ лъэпкъышхуэхэм литературэм абыкӏэ етӏуанэрейуэ Европэм къыщикӏым щыгъуэ езыми псалъэм папщӏэ хъищэшхуэ зимыӏэ эпос. Сым игъэпудын хуей хъуауэ къыщӏэкӏынур, абы срипсэлъэщэну сыхуейкъым, атӏэ политики ӏуэхукӏэми хъищэ бэлыхь зиӏэ лъэпкъ щыӏэкъым. Дэнэ здэпхьынур? Литературэ щыжыпӏар щымыщ хуэдэу, хэмыт хуэдэу, армырам хуэдэу. Тӏэкӏу аращи, ауэ жыпӏар захуэщ сэркӏэ. ӏуэрыӏуатэу иджы мы щӏалэр это Заринэ сыми Сакинат модерн, пщӏа къокӏуэри. Ар къыщӏэкӏуэр ӏуэрыӏуатэм Дегъэпӏейтей, нобэрей гъащӏэм зэритыр и зы щыхьэтщ ар апхуэдэу дызыгъэгупсысэр. Нобэрей адыгэбзэкӏэ къыдопсэлъ. Сыт лӏэужьыгъуэ? Зы жыпхъэ гуэр иттэкъым хэхауэ. Зы пщыхьэщхьэуэ езым жыпӏащ ар. Адыгэбзэкӏэ умыгупсысэу, адыгэбзэкӏэ упсэлъэфынкъым. Адыгэбзэкӏэ умыпсэлъауэ, адыгэбзэкӏэ уусэфынкъым. Сэ сыхуэдэ адыгэбзэ умыщӏэу уусэфын, дауэ зэрыщытыр? Иджы мыбы и Усакӏуэ куэд диӏэщ адыгэбзэ ямыщӏэу, ауэ усэ. Мыдэ сэ япэ дыдэ къызэрысцӏыхурэ, япэ дыдэу Ерхъан и усыгъэр жысӏэнщи, мис мы зыр Тхьэ жыхуиӏэращ къызэрысцӏыхуар. Япэ дыдэу. Ярэби интернетым ущыуэршэр, ущызэныкъуэкъу, ущызэпсалъэ, ӏэджэ жыбоӏэ икӏи мыри мыпхуэдэ зы гупсысэ гуэрыр и щхьэм къиджэрэзауэ зыгуэр къыпигъэтхыхьыну хуейми къыхудэмыджэгуу пӏэрэ жыуэу апхуэдэу сызэреплъар. Ауэ щыхъукӏэ жыпхъэ зэримытым къызыфӏимыгъэщӏрэ, езыр сыт хуэдизу гугъу дехьми, а къэкӏуам кӏуэцӏрыплъу абы къыхихыж псалъэр езым зигъэӏужыныр, зыпищэжыныр ар езым и ӏуэхужщ, ауэ ущеджэкӏэ мырэуэдизкӏэ къызыфӏимыгъэщӏэу дыкъокӏуэри, къыдгурымыӏуэ псалъэ хэту пӏэрэ, къэдгъэщӏыжын хуейхэр псалъэ хэту пӏэрэ жыуэу абы а гупсысэм езышалӏэхэр щыӏэу щытми, адыгэбзэм абыкӏэ гупсысэмэ къыдгурымыӏуэ хэтын хуей, уедэӏуэн хуей къудейуэ дыгъуасэ ауэ сытми сыщӏэупщӏам, узэхахауэ пӏэрэ хьэмэ уедэӏуауэ пӏэрэ жыуэу, ауэ сытми. Къуэдаӏуэу щыту щытмэ, а упщӏэр къэувыну къысщыхъу, нэмыӏэм теухуауэ, Рамилэм теухуауэ сэ жыпӏэмэ, къодаӏуэр, зэдаӏуэр ауэ упсэлърэ мыуэ жыпӏэр зэхихыну, абдеж дыдэм кърихьэлӏа псоми уэлэхьэ, зыгуэр блэрыкӏыр, зыгуэр къыпшыжын хуейуи. Къызэрыгуэкӏымрэ телъыджэмрэ пэж дыдэу и кум иту зыгуэру щӏэщыгъуэщи, къигъэлъэгъуэнущ дяпэкӏэ. Дегъэпсэлъылӏамэ, зыгуэру зэдгъэпсэлъылӏат. Тхьэм дигъэпсэу, Заринэ, зыгуэракӏэ укъыздэӏэпыкъу. Аулэдин, лэжьапӏэм сыкӏуэнущ, жери зыхуэзгъэнщ. Зыми ӏуэху щӏыдэбгъэтын щыӏэкъым. Дэкӏ къэвмыгъанэ, ӏуэху дэвмыгъанэ. Унагъуэмэ дызэнщӏэну. Упсэу, упсэу. Абы и лэжьапӏэ щхьэ сымыгузавэ, лъапэр пиудыкӏащ. Нанэ къытхуеджэну зыгуэр, нэхъ уигу къыдыхьа зыгуэр. Нанэ ӏейуэ дэгъуэу зэрыжысӏэр икъукӏэ. Заринэ мысшхмэ емыкӏу. Сымышхмэ. Апхуэдэу еджэ диӏэщ. Сыщриплъам нэхъ си гум дыхьа гупсысэм и гъатхэ уэшх. Зи уэшх къешхыу къыщешхым уедэӏуа? Ухэдэӏухьа абы хэлъ, абы хэгъэлъэлъауэрэ щэху нахуэ ӏэджэ. Зи ущызэдэӏуэжа уэри уи гупсысэ, уи гукъэкӏ, уи губжьхэм, уи гухэхъуэ, гухэщӏхэм. Зи ущеджэжа уэшхыр къыздешхым уи гугъэхэм, уи гугъахэм. Уи жэуапи хэлъкъэ уафэхъуэпскӏым и гъуагъуэм, зыкъригъэблэху ткӏуэпсыкӏэ лъыпӏащӏэхэм, уафэри щӏылъэри зыщыщ зэрищӏауэ, гури щхьэри щыщ зэхуищӏурэ зыхуегъэкӏуэжри, зы зыхуищӏкъэ абдеж. Щыблэ къауэхэм Алыхьыжь зыщ жыхуагъэӏэу. Икӏэм икӏэжыр псым, и нэхъыбэм псы жылэм и уэшхыпсыр уи хадэ, уи мыӏэрысэ, уи хьэцэпэцэ, уи вэн-сэн къудей щхьэкӏэ къызэримыгъэщӏар, уигурэ уи щхьэрэ щхьэкӏи зэрыщыӏэр. Псы жылэ жызыӏэгъам и бзэм къыджимыӏэжауи жытӏэмэ, мыемыкӏуу пӏэрэ? Мыбы сигу къигъэкӏар куэд щӏакъым дызэреджэри Журт Биберд и Сэфарым. Абыи къыхощыж адыгэм щӏым уэщӏым, щӏыуэпсым хуиӏа хуабагъэр, щытыкӏэр, ар абы дежкӏэ зэрызы ин гуэрыр. Ар сигу къигъэкӏыжащи, адыгэм и дуней еплъыкӏэу къысщохъу ар а щӏыуэпсым пэгъунэгъунри, ар мыбы хэслъэгъуэжащ. Сфӏэгъэщӏэгъуэни хъуащ апхуэдэ гупсысэ къызэрыхэплъхьам. Уасэ Мадинэ тхылъыр къыдитри, сфӏэщӏэщыгъуэу, сфӏэфӏу сыкъеджащ аркъэ. Литературэм сыт хуэдэ лъагъуэ темыхьэми, сыт хуэдэу хэмыхьэми, мыпхуэдэ къэӏуэтэкӏэ дыхуэныкъуэу къызолъытэ. Щӏэщыгъуэщ мыпхуэдэ псэлъэкӏэ. Хэкум пэжыжьэ дэтхэнэ зыри къыдэпсалъэу къысщыхъуащ и тхыгъэхэмкӏэ. Дызыхуэдэмрэ дызыхуэныкъуэмрэ. Губгъэм и губгъэну умылъытэ. Гущтэ уагъэщӏагъэнкӏэ хъунущ. Щымыгъэм и щэхугъуэм хызогъэгъуэж. Тхьэмпэ напэкӏуэцӏхэм хужькӏэ тызотхэри щызогъэгъуащэ. Зэзэмызи плъыжь, щхъуантӏэ, щхъуэ е фӏыцӏэкӏэ зэщӏызолэ. Фэм хэт сыт хужиӏэн жысӏэурэ. Дамыгъэуи щызгъэув къохъу, ауэ зэхызотхъуэж, тызотхыж. Зоудыгъужри жьэм палъхьэкӏэ пымыхуэну, гум дыхьэкӏэ дэмыхуэу дыкъагъэнаи жызоӏэ. Зы бзу зэ егупсысыт и дамэхэр пачауэ, и лъакъуэхэм дыд кӏуэцӏрахуауэ е хуакъутауэ щылъмэ, зэрыджэнур е зэджэнур, зыхуэджэнур сыт? Абы дрещхьщ, дрещхьщ. Мы ди гур гъэрыпӏэм къедгъэлыну зи ужь дитым къемыныкъуэкъуу къэмынэжа. Дешащ, дезэшащ. Фэм, лым щӏэхъуэпс е къэзыгъапцӏэӏами, е зэрытеун нэхъ зыри мылъыхъуэжым иджы нейуэ сыщӏемыплъыжыр арагъэнщ. Лъыпсрэ нэпсрэ, лъагъуныгъэрэкӏэ тхузэтраухуа хэку, хабзэ, бзэм щӏэтэ жэнэтыпсыр, фор и гъусэжу, ди псэхэм я абгъуэхэр зыщаухуам къикӏыу. Дахэрэ сытри хэдэурэ къызыхухаха а щӏыпӏэхэм и зы бжыхь гуакӏуэм, и зы жьы къабзэм сыту хуабжьу дыхуэныкъуэ, хуабжьу. Урешэ. Мыр Цӏыхухэр зэныкъуэкъуу срихьэлӏат хэкумрэ хэкум щыщу ӏэщӏыбым щыщуи. Абы пэжт захуэр хэкум щыщрат. Аращ губгъэну гулъытэ щыӏущӏар. Итӏанэрэ губгъэми къыщыщӏа гуэрыр къызолъытэ абы тӏэкӏу мыпхуэдэу хъуам мыпхуэдэу хъуамэ, аращ жиӏэм. Псори. Итӏанэрэ псори зыхуэкӏуэжу зыщӏэхъуэпс абдей хэтыр гуӏэм, хэтыр гуӏэкӏэ зыгуэрхэр къиӏуатэми, икӏэм-икӏэжым щӏэхъуэпсыр сыт? Абы дэ хэкуу къызэрытщыхъур къыдгурыӏуащ дахэурэ псори хэдэурэ. Кӏуэ, абы мыхъуу и жьыри, и уафэри, и къуршри, и псэри, псори моуэ хэдауэ лъагэу зэхатӏысхьа жытӏэну. Жыхуэпӏи, икӏэм-икӏэжым тызогъэс абы зыгуэру лъэхъэн гуэр. Радиом дыкӏуэну дыпӏащӏэ, жери Мурат. Къыскӏэщӏоуӏуэри. Сэ ди къуажэгъум щхьа зыгуэр жызмыӏэу щӏэзмыгъэкӏыжыфыну. Мыбы уси сыкъемыджэну, ауэ сщӏэт сэ сэр нэмыщӏкӏэ ди къуажэ иджыри Мыр псоми жыфӏами седэӏуащ, Заринэ жиӏай, Мурат жиӏай, псори зыхэслъхьэжащи, мыр литературэм хэбгъэхьэ хъуну. Тхьэ елъэӏу учебникхэм, курыт еджапӏэхэм щрагъаджэхэм къратхыу ирамыгъэджэну. Мыр литературэм хагъэхьэу щытмэ, дэ ди литературэр къупхъэ гуэрым, гъунапкъэ гуэрым дэнагъэ ижу игъэувауэ итщи, уэ узыщымыгъуазэ совет урысей литературэм къыщигъэсэбэп ӏэмалхэр жоуэ ди тхакӏуэ-усакӏуэхэм я тхыгъэхэр зэпкърахри, уэ узыщымыгъуазэри ауэдэу зэпкърахыну яужь ихьэну. Уэ литературэ ӏэмал зыри къэбгъэсэбэпакъым, уэ адыгэ гупсысэра къэбгъэсэбэпар. Уи гуапэ хъунуми, уи жагъуэ хъунуми сщӏэкъым, ауэ сэ мыбыхэм усэкӏэ седжэнтэкъым. Мы фӏэщынри адыгэ гупсысэ фӏэщыныр, е адыгэ цӏыхухъум и гупсысэ сщӏэкъым. Ауэдэ зыгуэр. Мыр литературэ зыджхэм емыгъэджауэ бзэр зыджхэм ягъэджын хуейуэра. Гупсысэ щӏагъыбзэ жысӏэн. Щӏагъыбзэр къызэрыпӏуэтам, къызэрыпӏуэтар псалъэхэм я купщӏэ, ахэр къэзыугъуейхэм, мис мы сочиняцэмэ магистратурэм щӏэсщи, мис мыбыхэм яӏэщ апхуэдэ. Псалъэракъым зэпкърытхым нетӏэ Заринэ зэрыжиӏам хуэдэ адыгэбзэкӏэ дамыгъи фӏэтщкъым икӏи, ауэ псалъэр ӏупщӏэ-ӏупщӏу иджыри зэрызэхэлъыжыр доджи, мис а ӏупщӏар сыбжын дей икъукӏэ щхьэпэн хъуну псалъэ куэд зрихьэлӏауэ итщи, Тхьэм хуигъэгъахъуэ. Тырку гупсысэми урыс гупсысэми уимыубыдауэ адыгэ гупсысэ защӏэкӏэ къэбгъэщӏауэращи, усэу сыкъеджэну яужь сихьэщ сыкъыщыщӏыхьам щыгъуэм, нэхъапэу къысӏэрыхьам усэу сыкъеджэфтэкъыми, зызущэхури си гур къэтӏылъауэ псалъэ защӏэурэ, псалъэм хэлъ купщӏэурэ сыкъеджауэрамэ. Аулэдин жыхуиӏара нетӏэ ӏуэрыӏуатэм и пщӏэр урысым ириудыха жыхуиӏэри урысым и литературэр и ӏуэрыӏуатэм къыпкърыкӏакъым аращ ириудыхар. Адыгэм иджыпсту литературэ жыхуэтӏэм мис а ӏуэрыӏуатэм зэрыщыту къыхихар иджыпсту фӏыуэ зэблашыжами нэгъуэщӏми къызыхихар аращи, жагъуэ зэрыхъунщи, усэ и лъэныкъуэкӏи, жылагъуэ тхыгъэ и лъэныкъуэкӏи, Литературэри, бзэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэри щагъэтӏылъым щыгъуэ хьэзыру а нетӏэ жыхуэсӏа къупхъэм хуэдэу урысым ейрат щыӏэри, дыдейри залымыгъэкӏэ абы ирагъэувэн хуей хъуа. Иджы игъуэ нэса абы дыкъикӏыжу, дызэплъыжу, Аулэдин зэрыжиӏам хуэдэу ди джанэр щыттӏэгъэжын иужь дихьу, Заринэ жиӏа калькэри хэмыту ди гупсысэкӏэм димыгъэжынуи мис абыкӏэ Хузэфӏэкӏыну пӏэрэ жытӏэу Мыр жызыӏэ цӏыхухэр нэхъыбэ хъухукӏэ зыгурыӏуэр зыхэщӏыкӏыр. Зыхэзыщӏэр, зыхэзыщӏыкӏыр, абы къыщынэмыщӏауэ гъащӏэм хэлъхьэжыну, нанум яӏурылъхьэжын хуейщ жызыӏэр хэхъуэу хуежьэу щытмэ, тхузэфӏэкӏынщ жылэр зы лъэпкъкӏэ 90 тхузэфӏэкӏыну. Мес пщэдей езыгъэджэну цӏыкӏум деж жысӏа. Тхуэщӏэн хуейщ. Нтӏэ, сыт сэ си Литературэм хэбгъэхьэ мыхъунумэ, дэ псори къыщӏежьэжыр сабийхэм, нэхъ цӏыкӏу дыдэ. Хатхьэлыхьыну сиращ, Мусэдин жиӏам къикӏыр. Абдей къыщежьауэ ӏэз. Нэхъ цӏыкӏу дыдэм мыбы и гупсысэр къызыгурыӏуэну. Ауэдэ дыдэ Хатхьэлыхьын. Мыбы и гупсысэр къызыгурыӏуэну балигъым бгъэдэлъхьауэ, а балигъыр адыгэ гупсысэкӏэм тхуигъэувэжу щытмэ, абы къилъхуа абы игъэсэну цӏыкӏури адыгэ гупсысэм итӏанэ игъэувэжынура. Дэ мо еджапӏэм щӏэтӏысхьа цӏыкӏум деж щыщӏэдзэу адыгэ гупсысэр тхубгъэдэлъхьэну занщӏэу. Япэщӏыкӏэ а унэм ахэр щызыгъэсэнум адыгэ гупсысэм тхудегъэувэжу щытмэ. Дэ ди нобэ усакӏуэхэм нэхъ щӏалэӏуэ, ныбжькӏэ нэхъ щӏалэхэм. Дэ усакӏуэ щӏа- ди ныбжькӏэ усакӏуэ щӏалэ жыхуэтӏэри, Урысей ныбжькӏэ щӏалэжым ягъэщӏалэурэ жьы ящӏри, зыри мыхъужыну къралъэфэкӏыурэ, нтӏэ, езыхьэр ӏумыкӏын щхьэкӏэ. Дэ ди усакӏуэхэм, нобэрей усакӏуэхэм Мусэдин жыхуиӏэ жыпхъэм, а щытыкӏэ, жыпхъэ псалъэр жыпӏэм, а щытыкӏэмкӏэ хуеплъэкӏ, абы хуэгъэпсауэ псэу, абы хуэгъэпсауэ усэхэри щыӏэщ. Усакӏуэхэр ди усакӏуэхэр. Тхакӏуэхэм зэкӏэ сытепсэлъыхьыфынукъым, щхьэ тхакӏуэхэм тхыдэ жери мыстейтщ а прозэр. А тхыдэкӏэ тхахэм тхыдэ историе жысӏэрыс. Апхуэдэу нобэрей нэхъ щӏалэхэм сытепсэлъыхьыфынукъым, ауэ усэкӏэ, усэрыпсалъэхэм кӏуэмэ, а Мусэдин жыхуиӏэм тету, ар яфӏэфӏу зыхащӏэу щыӏ зы мис Эркан къыхыхьащ, ауэдэхэм хэтщ. Тыркумкӏи, адэкӏэ щыӏэ адыгэхэмкӏи мыбы исхэми нэхъ зыкъаужь, мис мы гупсысэкӏэр, мы лъагъукӏэр, сыадыгэщ жызыӏэр, адыгэм езым и гупсысэм къыпкърыкӏыжу литературэ гъэпса диӏэн зэрыхуейр зыхэзыщӏэхэр мащӏэми диӏэ хъуащ, диӏэххэтэкъым. Сэ схужыӏэнум сэ си ныбжьым къриубыдэу. Диӏэххэтэкъым, диӏэ хъуащ. Си гугъэмкӏэ мис Мусэдин яхэтщ, нэхъ ипэ итхэм, ипэ дыдэ итхэм яхэтщи, Мусэдин жыхуиӏэр къыдэхъулӏэн. Дигу илъын хуейщ, мыбы дыхуэлэжьэн хуейщ, мыбы дыхуэкӏуэн хуейщ. Университетым щадж, адэкӏэ еджапӏэ нэхъ цӏыкӏухэм щрагъэджыжхэм хэплъэжын хуейщ, модей хэплъэжын хуейщ. Хэт щаджыр? Дауэду зэраджыр? Мыбыхэм хэплъэжын хуейщ псоми. Хузэфӏэмыкӏынуи зыгуэр иужь иту щытмэ, сэ аращ жысӏэнур. Упсэу, Алмэдин. Цӏыху щыӏэщ и гъащӏэ псор ныкъуакъуэу, лъакъуастхъэу, зыгуэрым хуеӏэу. Цӏыху щыӏэщ щылажьэкӏэ, щытхэкӏэ, игурэ и щхьэрэ зэтелъу. Игурэ и щхьэрэ зэтелъу ар Эркан теухуауэ жыпӏэу щытмэ, мои зы мащӏэ дыдэщ къэгъэлъэгъуа хъур уи щытыкӏэм теухуауэ. Уигурэ уи щхьэрэ зэтелъыным уэри жыпӏауэ куэд щӏауэ уфӏэкӏри, жыжьэ унэсащи, мис ар тыншу, щэхуу, умыныкъуакъуэу уздэщысым, зыми зыхуомыгъазэу. Мис сэ сигу къихьа сэ къызгуэсхэм сеплъыжу, сыхуейт апхуэдэу сӏэщӏэлъыну. Умыщӏэххэу зыгуэрым игу къокӏ, мис мыбы мыбы хиша лъагъуэм сэ иджыри зыгуэр есщӏэкӏынт жиӏэу. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, хэкумкӏэ зэ укъытеплъэн хуеят, укъэкӏуэн хуейт. Уи ӏуэхур куэд хъут, уи быныр иджыри балигъ хъуатэкъым. Ар зэбгъэтӏылъэкӏыурэ екӏуэкӏынут. Мыр зы щхьэусыгъуэ хъури, хэкумкӏэ укъэплъаси къэпӏуэтэныр нэхъыбэж хъуа. Узэгупсысыныр куэдкӏэ нэхъыбэ хъуа, ныбжьэгъум къыхэхъуа. Адэкӏэ адэкӏэ нтӏэ, адэкӏэ дэри дыпкӏэлъыплъынущ, дынэплъэнущ, дыгъуазэ пэлъытуи. Сэ си щхьэкӏэ уи псалъэкӏэ къэкӏуэкӏэм куэд къызжиӏэри, сэри сыхэплъэнущ дяпэкӏэ мыдрей уи ныбжьэгъухэри. Зэи пфӏэмыкӏуэдыжыну сщохъу Мурат хуэдэ ныбжьэгъу. Сэ сымыцӏыхуу яхэтынщи, фызэрыубыдауэ, фызэрыӏыгъыу я ежьам тетын. Мусэдин жыхуиӏар фӏы дыдэу къызгурыӏуа, пэжщ, сабийм мыр мо бгъэдэплъхьэкӏэ хузэпкърыхынкъым, апхуэдэбзэ Иджыпсту щызекӏуэ унагъуэ мыбы итым хуэдэ адыгэбзэ. Ауэ мыбы езым и лъагъуэ игъуэтыжыну къысщохъу. Апхуэдизкӏэ къару. Мыбы езым иджыпсту сэ жысӏэу сытепсэлъыхьу Мурат жиӏэу зыпкърихыу дэ иджыри дыздынэмыса куэдым ди адыгэбзэм хэту къысщохъури, сэ си гур зэгъащ нобэкӏэ Тхьэразэ. Мусэбий уэ мыстым нэхъ уэлэжь Темыржан. Йопсэлъылӏэ, мыбы допсэлъылӏэ иджы елӏалӏэмрэ епсэлъылӏэ. А лӏэр хэт сыт егъэщӏэгъуэн мыр дэпсалъэ къудей допсэлъылӏэ. Долӏалӏэ зыгуэр, зыгуэрым йолӏалӏэ. Сэ си гугъэмкӏэ. Псалъэр игъэщӏэгъуэн хэхужу хуежьэ. Тщӏэж щхьэкӏэ хэхуу хуежьа епсэлъылӏэныр. Епсэлъылӏэныр, ауэ епсэлъэн къудейм къыщӏэкӏыну сэри фӏыуэ хэсщӏыкӏыну псалъэр. Мыбы сыт фӏэтщыну жысӏати, мы хэкум сепсэлъэжу жыхуиӏэр нэгъуэщӏ щӏыкӏэуи сытуи хуэзгъэлъэгъуати, мыр шэч зимыхьэм. Хэкум сепсэлъэжынущ, ауэ хэкум сопсалъэ, ауэ хэкум сепсэлъэжу. Адэ ауэдэхэр тхузэхэдзыжкъым. Хэкум сепсэлъэжу. И зэманкӏэ къапщту щытмэ, хэкум сепсэлъэжу. Дызэрыт зэман. Дызэрыт зэман къигъэлъэгъуа. Тхьэм куэдрэ си хуэдэ гуфӏэгъуэкӏэ, мис мыуэдэ ди лъэпкъэгъу. Къыдех дахагъэ, фӏагъэ, щагъэ, дэри абы дыдеуэршэрыфу, дыдэуэршэрыфу, дыдэмыуэршэрыфу махуэ дызэӏэсу. Мис апхуэдэ гупсысэрэ щӏэныгъэрэ утыщӏыжрэ адэкӏэ дэ ди нанухэм, ди къэхъуным, ди щӏэблэм яхуэтлъэжыфу узыншэу, лъэпкъ узыншэу лъэпкъ Тхьэм дигъэпсэу. Гуауэкӏэ лъэпкъым и гуауэщ, псалъэм пэжыпӏэм, махуэхэр дыӏауэ апхуэдэу гуауэкӏэ къемыжьами, дэ апхуэдэу мыхъуами, зы махуэм тӏэкӏу жысӏащ гурыфӏыгъуэӏэ, нтӏэ сыт щыгъуи тхьэусыхи гуауэри здэпхьэтрэ гурыфӏыгъуэӏэ здэплъагъу зэгъусэу зыхэпхъущтэ къыздэбгъэшэррэ къыздэсыфрэ узэгурыӏуэрэ зэкӏуэкӏыжрэ къызыхыхьэжыр. Тхьэм фигъэузыншэ Тхьэразэ къыхуэхъу. Ди хьэщӏэгъуэу фи Тхьэмыщ, фӏыкӏэ Тхьэм фыщигъэӏэ, фыщыӏухкӏэ Мурат, фэри фежьэнуи фыщыхуит. Щӏалэ цӏыкӏухэм ещӏэщи уэрэдыжь, уэрэд. Уеджауэ щытмэ, зумыпэсым.